nyei fim ging hnyouv mbungv zuov jienv yie. Yie daaih nyei hnoi za'gengh yaac taux faang. Maaih mienh camv oix longc yie naaiv norm mbuox. Meih mbuo haiz maiv fienx mborqv domh jaax-zung, caux haih gorngv deic-bung lunx nyei fienx cuotv. Maaih dungx gamh nziex oix zuqc sienx wuonx Ziouv. Setv mueiz nyei hnoi-liemh se maiv gaengh taux. Sienx ninh nyei mienh oix zuqc gengh nziex nzingc. Naaiv deix sic ndorngx haaix zungv oix zuqc cuotv, weic zuqc setv mueiz nyei hnoi jiex gorn cuotv. Oix zuqc daux gaux bun mbuo haih ging jienv hnyouv. Maaih deix dorngx yaac buangh zuqc ngorc hnangv. Aengx maaih deix dorngx yaac haih gorngv ndau dongh. Gorngv wuonx baengc cuotv yiem gormx naaiv lungh ndiev, dongh gamh nziex sienx dingc njoux Ziouv Yesu. Sienx ninh nyei mienh oix zuqc gengh nziex nzingc. Naaiv deix sic ndorngx haaix zungv oix zuqc cuotv, weic zuqc setv mueiz nyei hnoi jiex gorn cuotv. Oix zuqc daux gaux bun mbuo haih ging jienv hnyouv. Maaih deix dorngx yaac buangh zuqc ngorc hnangv. Aengx maaih deix dorngx yaac haih gorngv ndau dongh, dongh wuonx baengc cuotv yiem gormx naaiv lungh ndiev, dongh gamh nziex sienx dingc njoux Ziouv Yesu. Tov zorqv yie mienh muoz yietc zungv oc, haiz gengh haiz longx hnyouv yaac haiz njien-youh haic duqv nzuonx daaih buangh mienh muoz-doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Yie mbuo daaih biei laanh hnangv. Naaiv bun aa laaix laaix bun ziangh hoc meih gorngv weic haaix diuc mbuo daaih biei laanh hnangv, laengz zingh deix fin-saeng mbuo oc laaix. Za'gengh gauh kaeqv oc, za'gengh bun taux i dauh fin-saeng, Yauh Fuqv fin-saeng, Guoqv Liemh fin-saeng oc, liuz Zanc Fin fin-saeng duqv daaih oc. Ih muonz oc maaih deix gong nyauv jienv. Yaac fih hnangv nyei oc, zorqv yie bun taux mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, a'hneiv aengx zipv mbuo yietc zungv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc. Liuz mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem ih muonz oc, yiem leiz-baaix hmz lungh muonz zanc. Yiem naaiv Asia mv bung oc se lungh muonz zanc, mv baac yiem America bung se benx lungh ndorm zanc oc. Hnangv naaic nor zorqv yie bun taux Meiv Guoqv bung. Meiv Guoqv bung oix zuqc gorngv good morning nor oc, hnangv naaic nor gorngv duqv horpc. Good morning liuz, Taiv deix mv bung nor zuqc good night oc, mv baac mv duqv gaengh njormh oc, mv duqv gaengh njormh. Liuz zuov dangh muangx dangh dienx taaih dorngh liuz mbuo cingx daaih good night oc. Hnangv naaic nor, hnangv naaic hneiv zipv mbuo oc, aengx nzuonx daaih buangh doic yiem ih muonz oc, 7 hlaax 14, 2023, mbuo aengx juangc jienv nzuonx daaih aengx buangh biaa dauh fin-saeng juangc jienv hoqc Ging-Sou oc. Gorx-kaeqv aac. Zeiz nyei oc laah, nzuonx daaih aengx borqv jienv ndau wuov, mv douc ndau wuov mbuo mangc Ging-Sou, hnangv gorngv mbaih jienv mbaih jienv mbaih jienv daaih orqc, mbaih jienv Ging-Sou mbaih jienv daaih yiem Tin Deic Douh nor mbaih jienv daaih, se yiem Tin Deic Douh nyei lorqc, mv baac se mv gaengh dorng orqc, maaih ziex nyungc jauv-louc yiem naaiv Tin Deic Douh za'gengh camv haic. Naaiv ih muonz naaiv bieqc taux ndau wuov mienh maanh camv, gorngv mienh maanh camv baac horpc zuqc zoux longx, mv zeiz zoux longx yietc zoux waaic nyei jauv. Oix dangh fin-saeng porv mengh taux norm dorngx laah. Zeiz nyei orqc, lungh ndiev mienh da'faanh haaix norm dorngx se gorngv maaih mienh zoqc la'nyauv sic aengx gauh zoqc deix orqc, mv baac haaix norm dorngx dongh mienh maanh juangc jienv yiem camv orqc, juangc jienv yiem camv nyei dorngx nor, norm dorngx maaih la'nyauv nyei jauv orqc, weic zuqc hnyungv, weic zuqc zuiz-mienh daaih gapv zunv yiem orqc, liuz ziex dauh maaih ziex nyungc nyei hnamv nyei jauv, ei mbuo ganh nyei aapv eix, mbuo ei mbuo ganh nyei za'eix hnangv naaic nor orqc, maaih ziex nyungc nyei la'nyauv nyei jauv cuotv daaih. Hnangv yiem ih muonz nor orqc, mbuo nyei hoc dauh gorngv mienh maanh jiez gorn hiaangx yaac zoux waaic hnangv nor nor mbuo ih muonz orqc, mbuo nyei hoc dauh gengh longc jienv haic. Hnangv nor mienh muoz, mbuo bieqc daaih mv la'kuqv oc, fih hnangv nyei orqc, aengx zoux tengx jienv fu-sux Ziouv Tin-Hungh se juangc jienv zatv fungx orqc, bun mbuo doic, bun mbuo jiu-baang doic, bun yietc zungv mienh muoz duqv aengx nzuonx daaih mangc gaax weic haaix diuc orqc, mienh zoux hnyungv orqc, mienh maanh camv liuz ninh mbuo zoux haaix nyungc nyei jauv, zoux waaic nyei jauv liuz, dongh ninh mbuo zoux waaic jauv liuz ninh mbuo oix zuqc duqv zipv haaix nyungc orqc, hnangv nor mbuo manc-manc juangc jienv hoqc jienv mingh orqc, gorqv-kaeqv. Hnangv naaiv laah, bun ziangh hoc fin-saeng mbuo gorngv waac buangh deix mienh muoz maah laah. Ok, hnangv naaiv nor norm qangx mbuo bun deix qangx oc. I dauh fin-saeng gorngv deix wuic buangh nyei waac orqc, hnangv naaic nor liuz lengc jeiv nyei mbuo zuqc daux gaux weic deix mbuo nyei fin-saeng oc, yiem bun fin-saeng mbuo bingx jienv nyanc ga'naaiv kuv, nyanc ga'naaiv mbiaatc liuz, ga'sie bun orqc, ga'horpc bun. Hnangv naaiv nor jangx taux daux gaux weic deix yiem bun fin-saeng oc. Yiem bun fin-saeng aac, jiu tong wuic buangh deix mienh muoz oc. O, laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh Ziouv tengx jienv bun qaqv orqc, liuz ih ndorm aengx haih duqv maaih qangx duqv buangh mienh muoz hnamv, haih laaix duqv gorngv ih ndorm mv haih zuqc ga'sie mun camv haic lorqc. Mv baac se Tin-Hungh tengx jienv, nduov wuov laaix mv sung nzuih baengx lorqc mienh muoz. Laaix nzuih baengx lorqc. Buatc ninh mbuo norm nduov wuov duqv lai kuv haic, mv gunv nduov wuov ganh maaih jienv naaiv ga'sie mbuoqc nyei baengc nyei, mv baac diem duqv caux jienv nyanc mbiaatc nyei, caux jienv nyanc lauh deix mv mun nor nziex kuh yiem nyanc duqv nyei nor, nyanc gorn se naaic. Hnoi yietc hnoi kouv haic oc, ga'sie mun kouv haic. Nyanc ndie daaih, nyanc ndie duqv deix nyei, mv baac ih ndorm jiez sin daaih aengx haiz nduov wuov gengh hnyouv nziouv ga'sie mun oc. Yie liuz kuh yiem deix, duqv maaih qangx caux jienv mienh muoz duqv hoqc Ging-Sou se longx haic. Mbuo biaux mv ndutv orqc, naaiv baamh gen nyei seix zaangc nyei mun nyei jauv, mv baac hnoi jiex hnoi Tin-Hungh dorh jienv mbuo a'hneiv duqv buangh mienh muoz oc. Hnangv nor mienh muoz, ih muonz mbuo oix zuqc orqc wuov fungx deix hnyouv qaqv yaac daux gaux weic deix oc. Yaac fuqv fin-saeng orqc ninh butv ga'sie mbuoqc mun orqc, butv ga'sie mbuoqc nyei baengc. Hnangv nor mbuo fungx deix mba'nziu oc, zatv deix mbu'ndongx nyei benx hnyouv qaqv bun taux yaac fuqv fin-saeng orqc, weic zuqc fin-saeng orqc qiemx zuqc qaqv zanc-zanc orqc fu-sux Ziouv Tin-Hungh yiem naaiv orqc. Liuz yaac gengh yietc dauh fin-saeng dongh Tin-Hungh longx orqc yiem mbuo mienh nyei mbu'ndongx orqc. Hnangv nor tov daux gaux oc, tov daux gaux weic yaac fuqv fin-saeng orqc. Fiev deix nzaangc bun nyei qaqv bun fin-saeng oc. Gorngv daux gaux weic yaac fuqv fin-saeng orqc, bun fin-saeng longx orqc. Hnangv nor fiev deix waac jiu tong bun nyei qaqv fin-saeng orqc. Nor guei liemh fin-saeng aac, gorngv deix wuic buangh nyei waac oc. A'hneiv laengz zingh Tin-Hungh aengx duqv buangh nzunc orqc. Liuz laengz zingh dauh dauh mienh muoz-doic duqv bieqc fih hnangv nyei. Liuz se daaih maiv haaix nyungc tiuv lorqc. Liuz buatc mbuo yietc zungv zuqv lui bieqc nyei, yie zuqc zuqv diqv dien lui jorm laangh lamh deix. Mv baac laengz zingh yaac fuqv fin-saeng lorqc, laengz zingh Tin-Hungh weic meih lorqc, nduov wuov meih butv jienv ga'porqv kouv nyei, mv baac buatc meih hmien njang nyei, haiz jatv nyei, za'gengh orn duqv yie mbuo nyei hnyouv camv lorqc. Laengz zingh camv nduov wuov hnangv naaic gorngv orqc, nduov wuov mbuo yiem baamh gen naaiv ndongc haaix mbuo zungv daaih yietc dauh maaih nyungc, maaih deix maaih gauh camv nyungc nyauv, mv baac mbuo dauh dauh maaih mbuo nyei sin zaangc baengc duqv nyauv mbuo nyei. Ih jangx taux nyei die gorngv waac ninh gorngv, nduov wuov mbuo yietc dauh mienh naaic, nduov wuov oix nzuonx tin-dorngh mbuo daaih oix zuqc maaih baengc nyauv mbuo nyei se daaih duqv nzuonx aqv, ninh gorngv. Ok, laengz zingh oc, laengz zingh oc, i dauh fin-saeng, yaac fu fin-saeng, guv liemh fin-saeng, mv baac lengc jeiv nyei ih muonz mbuo jangx taux oc, yaac fu fin-saeng yaac daux gaux weic fin-saeng oc, hnangv naaiv nor. Ok, hnangv naaiv nor mbuo longc naaiv norm ziangh hoc buangh diqv dien mienh muoz kaav mangc gaax, mienh muoz duqv bieqc naaiv daaih liuz duqv jiu tong liuz naaiv dauh dorc orqc, Jong Lakv, ninh heuc daaih, daaih ninh yiem jienv ndie-sai biauv, mv benx hiuv duqv yiem, yiem ndie-sai biauv hnangv haaix nor. Dorc Jong Lakv aac, meih yiem ndie-sai biauv dongh meih nyei zaux mun wuov hnangv haaix nor oc, hnangv haaix nor nor se fiev deix fienx daaih orqc, fiev deix fienx daaih jiu tong. A'jang meih heuc daaih nor yie mv haih zipv nor, fiev deix nzaangc daaih gorngv meih zaux hnangv haaix nor longx fai qiemx zuqc daux gaux weic nor, fiev deix nzaangc njiec bun yie oc. Ga'kaeqv mangc gaax, ga'kaeqv zipv deix dien mienh muoz gaax, mangc gaax maaih deix haaix dauh oc. O, laanh naaiv yie buatc dauh heuc Mimi Deix, beiv dangc ninh haaix nziaauc, ninh nyei haaix nziaauc mbuox mv baac lorqc heuc Mimi nor, daaih benx Deix ninh gorngv, gorngv baengh orn muonz oc, orqc, laengz zingh fin-saeng mienh muoz camv. Ninh gorngv, ninh aengx fiev jienv ndau wuov yinh waaic fih hnangv nyei oc. Ninh gorngv zorqv yieqv lungh ndorm zanc oc, taux mbuo dauh dauh yie naaiv laengz zingh oc. Daaih Mimi oc, dangc Mimi. Aengx caux dauh oc, ndau wuov Feix Fin dauh oc, yiem Baac Maiv Naau oc, yiem Baac Maiv Naau aeqv, laengz zingh meih caux zanc-zanc bun heuc qaqv yie mbuo. Aengx caux dauh Dienh Han norm beiv oc, ninh mbuo Janx-Zei mbuox ninh gorngv, tov Ziouv ceix fuqv bun fin-saeng mbuo camv oc. Oc, ninh gorngv aeqv, tov Ziouv ceix fuqv bun meih yaac fih hnangv nyei oc. Aeqv, zeiz nyei. Aengx caux dauh ndau wuov Meix Zou oc, Meix Zou Saiv Jaaux, Meix Zou Saiv Jaaux haaix ndau yaac beiv oc, yiem naaiv Taiv deic nyei mienh oc. Yie dauh Meix Zou ninh mbuox ninh fiev Janx-Taiv nzaangc. Caux dauh Zanc Orn oc, Zanc Orn, Zanc Orn, Zanc Orn, Ziouc Orn, se laengz zingh oc. Laanh naaiv Jiem Li, ninh yiem ndau wuov Meiv Guoqv wuov, ninh aengx fiev nzaangc daaih bun ninh gorngv, o, yie Jiem Fin Li oc, yie tov fin-saeng mbuo daux gaux weic yie oc. Aeqv, laanh dangh daux gaux weic ndau wuov Jiem Li gorx caux jienv oc. Aeqv, mbuo hiuv duqv gorngv ninh nyei jaiv mun, ninh jaiv mun, ninh zaux mun la'haaix wuov, yangh jauv nor se kouv deix nyei. Ninh gorngv caux zaux nor gengh za'gengh haiz caengx zuqc ndau wuov mbungv nor haiz mun haic nor. Aeqv, laanh mangc gaax maaih deix haaix dauh fai? O, yiem naaiv oc, aengx maaih camv dauh nyei orqc, maaih oc, Janx-Zei nyei mienh muoz camv nyei yaac duqv fiev nzaangc jiu tong daaih gorngv, a'hneiv aengx duqv buangh biei dauh fin-saeng oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh caux jienv dorh Meix Zou oc, Meix Zou Paan, Maanc Seng Saeqv Paan yaac fih hnangv nyei duqv bieqc naaiv daaih. Aengx caux jienv orqc, naaiv deix ziex dauh orqc duqv jiu tong daaih yaac fiev nzaangc daaih orqc. Hnangv jangx wuov ga'kaeqv gorngv wuov dauh Zuangx Leiz nor fai ninh gorngv orqc fiev nzaangc daaih, baengh orn muonz a'hneiv aengx duqv buangh fin-saeng mbuo dauh dauh oc. Tov Ziouv bun qaqv bun cong-mengh fin-saeng mbuo dauh dauh zoux jienv Ziouv nyei gong camv jienv mingh oc. Caux jienv naaiv dauh Saalaa Pakv Jai a'hneiv zipv mbuo bieqc daaih oc. Naaiv jaax yiem Taiv deic orqc, liuz orqc, liuz Tiuv Mui, Dangh Mui Ndietc oc. Caux jienv Da'laiv orqc, Bou Wan Latv oc. Caux jienv Loz orqc, Loz i dauh orqc, ninh mbuo i hmuangv yiem Hueiv Li wuov orqc, ih muonz duqv bieqc daaih buangh doic yiem naaiv dienx cai. Caux jienv naaiv dauh Dorc Naaiv Zoih oc, Dorc Naaiv Zoih orqc, duqv bieqc naaiv daaih caux jienv mbuo Dorc Naaiv Zoih dongh sieqv caux Ga'kaeqv zoux gong wuov orqc, Ga'kaeqv. Ndau wuov a'naaic nyei maa fai? A'naaic nyei maa oc, a'naaic nyei maa yaac bieqc naaiv daaih orqc. Laengz zingh oc, laengz zingh. A'naaic yiem longx nyei lorqc. Muoz a'naaic yiem longx nyei, a'naaic zoux gong henv nyei. Fih hnangv nyei orqc. Naaiv maaih Dangh Wuonh Fuqv oc, aengx caux Fueng Faax, Sai Li, Ndongc Jai, Sic Lo Fungx orqc. Ga'kaeqv a'jang ga'kaeqv gorngv dorc Meix Zou Saeqv Paan, Saeqv Jaaux nor ga'kaeqv la'kuqv nyei fai yiem haaix ndau? Wuov jiex norm gorngv oc, Bang Pikv Faaux Mingh wuov orqc. Bang Pikv Faaux Mingh wuov orqc. Tov zuiz, tov zuiz. Aengx caux dauh ndau wuov Meix Zou Paan oc, hnangv daaih yiem Meiv Guoqv, Meix Zou Paan, ninh gorngv laengz zingh Tin-Hungh, yaac laengz zingh fin-saeng mbuo oc, yaac a'hneiv duqv, a'hneiv duqv buangh nor zeiz nyei, a'hneiv yie mbuo a'hneiv duqv buatc meih yiem naaiv oc. Caux dauh วราพร แดนเทิดไทย, แดนพร แดนเทิดไทย yiem naaiv, ninh gorngv, aengx caux dauh Daan Muic Nquan mbe, ninh gorngv tov Ziouv ceix fuqv fin-saeng mbuo oc. Ninh gorngv, aengx caux dauh Leiz Wuonh En oc, Leiz Wuonh En nyei naaiv, duqv zoux fin-saeng mbe la'kuqv deix nyei Wuonh En aqv. Leiz Wuonh En, zuov gorngv benx fin-saeng ninh tov zuiz oc, tov zuiz camv. Aengx caux dauh Zioux Zanh Luoqc, mv bei, Zioux Zanh Luoqc yaac mv bei, Zioux Zanh Luoqc ninh gorngv laengz zingh dauh dauh fin-saeng oc nor, se fih hnangv nyei laengz zingh meih camv. Aengx caux dauh dangc, ndau wuov dangc Saeng-En oc, dangc Saeng-En, dangc Saeng-En yiem naaiv. Aengx caux dauh Zioux M'Feix yiem naaiv oc, Zioux M'Feix yiem naaiv, laengz zingh camv. Aengx caux dauh Zioux Muic Kaeqv mv bei. Zioux M'Feix gaux weic Wuonh Fuqv fai se yiem jienv ndie-sai biauv nor. Oc, Wuonh Fuqv benx haaix nyungc fai, Yaac Fuqv Fin-Saeng? Gorngv taux gorngv gaengh longx yiem jienv ndie-sai biauv nor hnangv. Duqv gu'nguaaz-faix nyei wuov mv bei lorqc. Oc, zeiz nyei, zeiz nyei, zeiz nyei oc. Laaih ndau wuov hnoi ninh gux duqv mbuox yie nyei heuc mbuo daux gaux weic deix ndau wuov ninh nyei fun, ninh fun heuc ndau wuov Wuonh Fuqv wuov. Dongh ninh gorngv haiz gorngv ndau wuov longx deix aqv, longx deix aqv. Buoz-zaux la'haaix gorngv haiz gorngv dongz duqv nor la'haaix deix mv baac gorngv waac hiuv duqv deix se mv baac se gaax kouv nyei oc, kouv nyei. Laaih za'gengh oix zuqc tengx ninh dauh ndau wuov dorh daux gaux weic ninh nyei fun, za'gengh buangh zuqc mv deix sic za'gengh kouv nyei, za'gengh mbuo zungv daux gaux daaih lauh deix mv baac buatc ninh manc-manc longx duqv donc haic oc. Tov Tin-Hungh tengx haih longx siepv deix oc, longx siepv deix laaih. Hnangv mbuo daux gaux weic naaiv deix mienh muoz oc. Hnangv naaiv nor, ih muonz oc, a'hneiv nyei oc, zieqv mbuo mienh muoz gorx-youz dorh muoz ih hitv nor nongc deix dien ziangh hoc buangh mbuo mienh muoz ndongc naaiv ndaangc liuz, dangh maaih qangx mbuo aengx maanc nzuonx daaih buangh doic oc. Laengz zingh oc, laengz zingh oc, zieqv mbuo mienh muoz yiem gunv yiem naaiv Taiv deic, Janx-Lauv deic, Janx-Zei Guoqv, Meiv Guoqv, Canada, Faa^lang^setv fai oc, yiem norm-norm dorngx ih muonz daaih bieqc daaih mangc yiem naaiv norm ziangh hoc fai nqa'haav nqaang, nqa'haav meih mbuo aengx bieqc daaih mangc nyei oc. Hnangv nor a'hneiv laengz zingh mbuo dauh dauh duqv buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc. Liuz norm ziangh hoc ndaangc mbuo oix mingh juangc jienv hoqc oc, mbuo nyei ih muonz nyei hoc-dauh mienh maanh jiez gorn hiaangx yaac zoux waaic nyei jauv. Hnangv nor mbuo daaih daux gaux weic deix mbuo nyei mienh muoz hnaangx oc. Yiem naaiv oc, lengc jeiv nyei da'yietv dauh oc, mbuo daux gaux weic deix mbuo nyei fin-saeng oc, Yaac Fuqv Fin-Saeng oc, benx ga'sie mbuoqc nyei baengc. Liuz da'nyeic dauh oc, mbuo daux gaux weic oc, hnangv tov gu'nyuoz liemh fin-saeng daux gaux weic jangx maaih dauh gorx duqv fungx deix waac daaih gorngv oc, ninh nyei sieqv mingh dorng jaa yiem Janx-Lauv oc, mingh Laauv deic zoux nyaam liuz aeqv, mv baac zoux sou nyei jauv la'nyauv deix nyei, aqc deix nyei oc, zinh nyaanh nyei jauv la'haaix ziex nyungc hnangv nor nor tov daux gaux weic deix oc nor oc. Ninh nyei sieqv mingh zoux nyaam yiem Laauv deic oc, hnangv naaic nor. Liuz aengx jangx gorngv taux oc, wuov dauh guaax fun dongh zuqc cie zong wuov, Wuonh Fuqv oc, gu'nguaaz Wuonh Fuqv dorn oc, yiem jienv ndie-sai biauv dongh cie zong wuov, aengx tov daux gaux oc weic ninh, tov Tin-Hungh ganh korv-lienh oc tengx oc. Liuz aengx caux jienv oc, naaiv dauh nqa'haav laai se maaih oc, Jiem Li gorx oc, dongh ninh nyei yiem Meiv Guoqv oc, ninh nyei jaaiv mun oc, zaux mun yangh jauv nangc duqv wuov hnangv nor nor. Tov daux gaux weic naaiv deix oc, mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, hnangv naaiv nor. Juix naaiv norm ziangh hoc oc, bun guei liemh fin-saeng daux gaux weic naaiv deix mienh muoz oc. Oc, wuov maaih deix camv dauh deix nyei yie mv duqv ninh mbuo mv gorngv, mv baac jangx zuqc ninh mbuo nor yie daux gaux weic ninh mbuo nyei oc. Daux gaux oc. O yie mbuo nyei lungh zaangc Diex, Ziouv aac, meih za'gengh longx haic, yie mbuo dor-ziec meih. Yie mbuo laengz zingh Ziouv ganh weic bun yie mbuo duqv buangh yiem naaiv Zoom. Mv gunv duqv hmien doix hmien nyei buangh, mv baac duqv buangh juangc jienv, haih duqv buatc hmien, haih duqv haiz qiex la'haaix, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv. Yie mbuo yaac bangc naaiv mienh muoz maaih deix duqv mbuox waac daaih daux gaux weic ninh mbuo nyei baengc. Mv baac maaih deix maaih camv nyei yaac mv duqv mbuox. Mv baac Ziouv aac, meih hiuv nyei, tov Ziouv tengx. Ih zanc yie mbuo oix tov Ziouv ganh tengx jienv naaiv Yauh Fuqv fin-saeng ninh yaac ndongc wuov maaih mbuoqc baengc nyei baengc da'nyauv ninh, deix nyanc ga'naaiv mv horpc deix hnangv, ninh yaac cuotv daaih aqv liuz. Ziouv aac, mv baac tov Ziouv ganh tengx ninh duqv haih duqv kuh yiem deix ndongc wuov mbienc nyei kuh zoux gong lo haaix, yiem naaiv Zoom fai yiem jiu-baang fai, tov Ziouv tengx oc. Tov Ziouv tengx ninh maaih qaqv jienv mingh. Laengz zingh Ziouv nyei en. Jiex mingh yaac aengx maaih dauh fun beiv ninh yiem Janx-Zei Guoqv mingh Laauv deic dorng jaa liuz yaac oix zuqc zoux sou, camv nyungc nyauv nyei. Ziouv aac, tov Ziouv ganh tengx jienv naaiv Janx-Zei nyei hungh jaa caux Laauv deic nyei hungh jaa. Ninh mingh zoux sou nyei ziangh hoc tov Ziouv ganh koi jauv bun ninh mbuo. yaac zoux sou oix zuqc zoux nyei, mv baac se tov Ziouv ganh tengx jienv hungh jaa mv nangc nyauv bun ninh mbuo zoux yaac mv longc zinh camv ndongc haaix. Ziouv aac, tov Ziouv tengx oc. Laengz zingh Ziouv nyei en. Ih zanc tov Ziouv tengx jienv naaiv Jiem Li ninh yaac jaaiv mun, zaux mun. Ziouv aac, tov Ziouv tengx ninh, bun ninh nyei baengc haih duqv zaux yaac mun nyei jauv haih longx mingh, jaaiv yaac nduov wuov, mun haih longx mingh nduov wuov, ninh ziouc haih jiex mingh jiex daaih zoux ninh nyei gong lo haaix. Laengz zingh Ziouv oc. Jiex mingh yaac mv la'kuqv jangx taux naaiv wuonh waac, ninh yaac nduov wuov, jiez gorn se ninh ndorpc cie daaih, liuc jiex daaih baengc yietc kang jiex yietc kang nyei yaac mv haih longx. Maaih deix ziangh hoc ga'longx deix, maaih deix ziangh hoc yaac kouv nyei. Ziouv aac, tov Ziouv tengx ninh oc. Nduov wuov, horpc nyei tov Ziouv ganh zorqv nqoi ninh nyei baengc, bun ninh haih duqv longx nzengc, haih daaih nqaang zoux gong lo haaix, hungh heic nyei, yaac aengx dongh wuov fu-sux Ziouv nyei jauv yaac hungh heic nyei aengx zoux jienv mingh. Laengz zingh Ziouv oc. Tov Ziouv tengx jienv naaiv Goiv Cing Muoc ninh nduov wuov benx wuov jiu mengh nyei maaih diev wuov, ninh yaac butv baengc daaih lauh aqv. Ninh zaux yaac mun daaih mv haih yangh jauv. Ziouv aac, tov Ziouv tengx ninh. Horpc nyei tov Ziouv yaac tengx ninh haih duqv longx deix, haih aengx haih yangh jauv jiex mingh jiex daaih wuov nyungc. Dor ziqc Ziouv nyei en. Nduov wuov yaac jangx taux yie mbuo deix dorngx maaih camv dauh nyei hmuangv doic guei seix leiz baamh gen, hmuangv doic se nzauh nyei aqc nyei qangx. Mv baac Ziouv aac, gorngv nzengc dauh dauh, mv baac tov Ziouv ganh orn hmuangv doic dauh dauh nyei hnyouv, tengx ninh mbuo haih maaih lamh hnamv yiem Ziouv jaa, jangx jiez gorngv maaih norm hnoi zungv aengx duqv buangh ninh mbuo nyei. Ziouv aac, tov Ziouv tengx. Aengx nqa'haav laai naaiv tengx naaiv Wuonh Fuqv nduov wuov, ninh benx nduov wuov fun-fai nyei, mv baac buangh zuqc cie zongx jaax nyei jauv daaih taux ih zanc yaac mv gaengh haih longx nzengc. Mv gunv ninh longx deix aqv, mv baac corc tov qiemx Ziouv tengx ninh haih duqv longx camv nyei, haih duqv longx aav lamh longx nzengc, ninh haih duqv nzuonx biauv daaih maaih maanc longx nzengc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv oc. Aengx jiex mingh maaih deix mv jangx mv hiuv, mv baac Ziouv aac, meih hiuv duqv nyei. Dongh haaix dauh qiemx nyei dorngx, maaih deix ninh mbuo yaac mv hiuv duqv bieqc daaih muangx naaiv Zoom, mv baac maaih camv nyei hiuv duqv gorngv yiem seix zaangc nor, buangh naaiv baengc nyei jauv ndongc haaix zungv maaih nyei. Ziouv aac, tov Ziouv tengx dauh dauh gauh jienv jiex Ziouv. Tov Ziouv tengx yie mbuo yietc zungv yaac maiv gunv buangh baengc fai buangh haaix nyungc, tengx yie mbuo yietc zungv dauh dauh haih sienx wuonv Ziouv, ganh longx Ziouv oc. Nduov wuov, bangc meih Ziouv Yesu nduqc dauh haih tengx duqv yie mbuo hnangv. Mbuo dor ziqc Ziouv oc. Yie mbuo naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Laengz zingh oc, laengz zingh oc, bun lengc fin-saeng div mbuo yietc zungv oc duqv daux gaux weic naaiv deix mienh muoz gorx-youz dorh muoz. Laengz jeiv nyei oc, tov zuiz la'kuqv wuov muonz dorc Meiv Zou oc, Meiv Zou saeqv jaaux oc, ih jiex naamh gorqv wuov tov gorngv daux gaux weic oc, ninh jaaiv zaux mun oc, haaix dangh nqa'haav oc, dangh nqa'haav laai yie mbuo daux gaux weic oc, dorc Meiv Zou aac, caux jienv naaiv dauh Jong Lakv oc, dongh ninh duqv zaux mun zaux huv daaih liuz, bueix jienv ndie-sai biauv, mv hiuv duqv gorngv longx deix fai a'jang heuc daaih hnangv nor, dangh yie mbuo nqa'haav laai yie mbuo daux gaux weic oc. Hnangv mienh muoz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic liuz, mbuo aengx mbaih jienv oc Ging-Sou 91 02 oc, liepc wuonv nyei gorn-ndoqv, mbaih jienv Ging-Sou hoqc jienv daaih oc, mangc yietc kang jiex kang. Yiem wuov norm leiz-baaix hmz mbuo duqv mangc taux oc, gorngv taux Kaa^in Aa^mbe^l nyei jauv oc. Liuz ih muonz mbuo daaih juangc jienv aengx borqv jienv mangc taux oc, mienh maanh jiez gorn hiaangx yaac zoux waaic nyei jauv. Mienh muoz nor mbuo mbenc ziangx oc, mbuo mbenc jienv hoqc hiuv Tin-Hungh nyei waac oc, nor juqc norm ziangh hoc bun yaac fuqv fin-saeng oc. A'hneiv duqv aengx dorh jienv mienh muoz mangc Ging-Sou oc. Mienh muoz hnamv daaih corc jangx duqv nyei oc, wuov, mbuo hoqc nyei jauv se gorngv taux mbuo baamh mienh se yiem haaix jiez gorn daaih, lungh ndiev yiem haaix jiez gorn daaih, mbuo duqv ei jienv Ging-Sou gorngv mbuox mbuo se mv zeiz mbuo mienh nyei gouv, weic zuqc Ging-Sou se gauh zien, weic zuqc Ging-Sou naaic maaih nzaangc fiev jienv. Liuz aeqv, aengx Ging-Sou gorngv zueih yietv zueih nyeic nyei daaih, se benx maaih mbuox jienv mbuo daaih nor se mbuo oix hoqc Ging-Sou oix hoqc mbuo baamh mienh nyei jauv ei jienv Ging-Sou mingh, bun mbuo hiuv Tin-Hungh. Tin-Hungh se dongh zeix lungh zeix ndau zeix maanc muotc wuov dauh. Yietc zungv maaih maengc, yietc zungv baamh gen, yietc zungv nyungc-nyungc se yiem Tin-Hungh daaih. Se oix dorh mbuo ndau wuov mangc jienv mingh, liemh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh fai liemh mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh muoz yaac ndau wuov haih duqv hiuv gorngv mbuo Yesu mienh hnangv haaix nor sienx, mbuo Yesu mienh hnangv haaix nor ndau wuov sienx naaiv dungh ndiev baamh gen nyei jauv-louc, se ei jienv Ging-Sou nyei jauv mingh. Mienh muoz, haaix dauh jangx duqv nyei fai orqc? Wuov Tin-Hungh daaux dangh mv maaih yietc nyungc hnyungv se Tin-Hungh yiem ndaangc. Tin-Hungh longc juqv hnoi zeix lungh zeix ndau, zeix maanc muotc, aengx zeix mbuo baamh mienh. Da'luoqc hnoi se zeix mbuo baamh mienh daaih zuangv Tin-Hungh. Liuz aeqv, mbuo aengx duqv hoqc jiex daaih gorngv daauh doix mienh dongh Tin-Hungh zeix daaih se Aa^ndam caux Haawaa orqc. Tin-Hungh duqv bun ninh mbuo yiem wuov E^nden Huingx kuh yiem haic, nzueic haic nyei dorngx. Tin-Hungh yaac zuqc jiu tong caux ninh mbuo. Liuz aeqv, nqa'haav Saadaan orqc, longc naang daaih nduov Aa^ndam Haawaa zoux zuiz, mv muangx Tin-Hungh nyei waac mingh gaeqv biouv dongh wuov Tin-Hungh mv bun nyanc, weic zuqc Tin-Hungh oix bun ninh mbuo ginv muangx Tin-Hungh nyei waac, mv baac ninh mbuo ginv muangx Saadaan nyei waac, ninh mbuo ziouc ndau wuov maaih zuiz, zuiz zuqc bieqc daaih yiem jienv naaiv baamh gen. Liuz aeqv, zuiz ziouc aengx linh jienv gan jienv ninh nyei fu'jueiv mingh aqv. Mbuo buatc ndau wuov Kaa^in maaih i dauh, gorngv Ging-Sou gorngv taux Aa^ndam, Aa^ndam mbuo maaih i dauh dorn, Aa^ndam caux Haawaa maaih i dauh dorn. Liuz aeqv, se maaih dauh heuc Kaa^in, maaih dauh heuc Aa^mben. Se maaih ganh dauh nyei, mv baac Ging-Sou gorngv taux i dauh. Liuz aeqv, ndau wuov yiem da'feix zaang mbuo buatc Kaa^in caux Aa^mben mbuo dorh ga'naaiv mingh fongc horc bun Tin-Hungh, fongc horc ziec bun Tin-Hungh. Kaa^in maiv ei Tin-Hungh nyei jauv fongc horc, fongc horc gaeng-zuangx dongh wuov mv zeiz saeng-kuv, mv maaih nziaamv liouc cuotv. Ndau wuov Tin-Hungh maiv a'hneiv ninh fongc horc nyei jauv weic zuqc ninh mv zieqv taux gorngv ndau wuov ninh ndau wuov maaih zuiz, oix zuqc longc wuov ba'gi yungh daic weic ninh. Ndau wuov ninh kungx longc ninh nyei gaeng-zuangx nyei jauv hnangv. Mv baac Aa^mben, Aa^mben gengh zieqv duqv taux mbuo baamh mienh maaih zuiz, ninh ganh maaih zuiz, ninh qiemx zuqc oix zuqc tov Tin-Hungh guangc ninh nyei zuiz. Ninh longc ba'gi yungh ndau wuov daix daaih buov ziec bun Tin-Hungh se bun gorngv ninh zanc-zanc hiuv duqv gorngv ninh qiemx zuqc wuov maaih Tin-Hungh, ndau wuov maaih ba'gi yungh daic div ninh. Ninh nyei zuiz se hoic maengc, zuiz se zuqc daic, mv baac ba'gi yungh daic div ninh. Naaiv Tin-Hungh zipv Aa^mben fongc horc nyei ga'naaiv. Kaa^in mueic jieqv daaih, horpc zuqc goiv hnyouv, mv baac Tin-Hungh mbuox ninh goiv hnyouv, mv baac ninh mv kangv goiv hnyouv. Ninh aengx daav za'eix daix Aa^mben. Naaiv Aa^mben daic mi'aqv. Se ndau wuov zengc Kaa^in. Mv baac nqa'haav mbuo aengx buatc taux Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, yiem da'feix zaang, ndau wuov Aa^ndam Haawaa aengx ndau wuov duqv fu'jueiv, ganh dauh fu'jueiv, se Setc. Hitv dangv mbuo oix doqc naaiv Ging-Sou bun mienh muoz, yaac tov doqc Ging-Sou bun mienh muoz duqv buatc orqc. Kaa^in ndau wuov daic liuz ninh youz liuz aeqv, ninh ndau wuov aengx maaih fu'jueiv hiaangx mingh. Se maiv ziangh hoc doqc ndau wuov nzengc yietc zungv, mv baac se tov doqc taux Kaa^in nyei zeiv-fun orqc. Yiem wuov Tin Deic Douh da'feix zaang 17 yiemc mingh gorngv taux, se gorngv mienh muoz mangc wuov chart, yiem wuov fangx nor se mangc wuov da'nyeic kuaaiv wuov orqc. Da'nyeic kuaaiv wuov naaic se benx Janx nyei mbuox. Janx nyei mbuox se ndau wuov Aa^mben daic mi'aqv. Tin Deic Douh da'feix zaang da'yietv yiemc mingh taux 15 yiemc. Mv baac yiem da'feix zaang 16 yiemc mingh taux 24 yiemc, se ndau wuov benx Kaa^in nyei zeiv-fun. Ging-Sou 17 yiemc gorngv Kaa^in caux ninh nyei auv nitv liuz doic, ninh nyei auv ziouc maaih sin aqv, yungz duqv dauh dorn yaac cuotv mbuox heuc Enotv. Kaa^in ceix norm zingh daaih cuotv mbuox gan ninh nyei dorn nyei mbuox heuc Enotv. Enotv duqv dauh dorn heuc Ilaatv. Ilaatv zoux Me^tu^yaa^en nyei die. Hnangv naaic leiz se Ilaatv aengx duqv dorn heuc Me^tu^yaa^en. Me^tu^yaa^en se zoux Me^tu^saa^en nyei die. Me^tu^saa^en zoux Laametv nyei die. Hnangv naaic ei naaiv fangx se mbuo duqv buatc taux Kaa^in nyei zeiv-fun, Kaa^in zeiv-fun. Mbuo aengx buatc taux gorngv Laametv aeqv, longc i dauh auv, maaih dauh heuc Aa^ndaa, maaih dauh heuc Sinlaa. Aa^ndaa yungz duqv Yaa^mben. Yaa^mben zoux yiem ndopv-liuh nyei yungz saeng-kuv wuov deix mienh nyei ong-taaix-ngaeqv. Ninh nyei youz heuc Yu^mbaan. Yu^mbaan zoux patv daan baah biomv ndongc noz wuov deix nyei ong-taaix-ngaeqv. Hnangv naaic naaic se gorngv taux wuov, ei jienv naaiv mbuo duqv buatc taux se wuov Kaa^in nyei zeiv-fun. Kaa^in zeiv-fun, Kaa^in nyei dorn heuc Enotv, Enotv nyei dorn heuc Ilaatv, Ilaatv heuc Me^hu^yaa^en, Me^hu^yaa^en nyei dorn heuc wuov Laametv, Laametv maaih wuov i dauh auv. Naaiv se wuov zien-zien naaic yiem Ging-Sou naaic gorngv taux dorn la'kauv hnangv. Zien-zien naaic wuov Kaa^in maaih camv dauh dorn nyei, Enotv yaac maaih camv dauh dorn nyei, Ilaatv yaac maaih camv dauh dorn nyei, Me^hu^yaa^en yaac maaih camv dauh dorn, camv muoz nyei, camv muoz nyei. Mv baac Ging-Sou gauh camv saauv nor se kungx saauv taux dorn la'kauv hnangv orqc, se gauh camv se hnangv nor. Liuz aeqv, jiex mingh mbuo yaac duqv buatc taux Aa^ndam Haawaa nyei ganh dauh dorn se cuotv liuz Kaa^in aengx maaih Setc caux jienv, Setc. Weic haaix diuc gorngv taux Setc nyei jauv? Weic zuqc Setc se aengx benx yietc norm douh zong, yiem Setc daaih se nqa'haav mbuo duqv buatc taux wuov Setc nyei zeiv-fun nyei jauv-louc, se mbuo lungh ndiev mienh maanh yiem naaic daaih. Hnangv naaic, yiem wuov da'4 zaang 25 yiemc mingh, 25 yiemc mingh se mbuo duqv buatc taux gorngv taux Setc nyei fu'jueiv. Mv baac yiem da'5 zaang gauh gorngv bun mbuo mangc taux Aa^ndam Haawaa nyei zeiv-fun yiem Setc wuov bung nyei fu'jueiv. Naaiv se Aa^ndam nyei zeiv-fun nyei dorn nyei douh zong. Tin-Hungh zeix mienh daaih wuov zanc ninh zeix daaih zuangv ninh ganh, ninh zeix benx jangx m'sieqv yaac ceix fuqv bun ninh mbuo, aengx tengx ninh mbuo, zuqc mbuo heuc baamh mienh. Aa^ndam duqv 130 hnyangx, ninh aengx duqv dauh dorn daaih zuangv ninh, yaac tengx cuotv mbuox heuc Setc. Hnangv naaic mbuo hiuv gorngv cuotv liuz Aa^ndam aac, Kaa^in, Aa^mben liuz, ninh aengx duqv dauh dorn heuc Setc. Yiem duqv da'4 yiemc, yiem duqv liuz Setc, Aa^ndam aengx ziangh duqv 800 hnyangx corc maaih dorn maaih sieqv nyei ni. Aa^ndam nyei hnyangx-jeiv duqv 930 hnyangx ziouc guei seix mi'aqv. Hnangv naaic, mbuo hiuv duqv gorngv Ging-Sou gorngv taux dongh oix bun mbuo buatc taux longc jienv wuov dauh dorn, se gorngv taux Kaa^in, Aa^mben nyei jauv daic mingh aeqv, wuov aengx Aa^ndam aengx maaih Setc. Setc se mv gunv wuov Aa^ndam maaih ganh dauh fu'jueiv nyei, mv baac mbuo duqv buatc taux gorngv ninh, Ging-Sou oix saauv bun mbuo buatc taux Setc se benx yietc dauh dongh wuov nqa'haav douh zong hiaangx daaih aeqv, mingh yiem naaic benx longc jienv nyei jauv, yiem mbuo baamh mienh nyei jauv oc. Jiex daaih da'luoqc yiemc gorngv Setc duqv 105 hnyangx, ninh duqv dauh dorn mbuox heuc Enotv. Yiem duqv liuz Enotv ninh ziangh duqv 807 hnyangx, corc maaih dorn maaih sieqv nyei. Setc nyei hnyangx-jeiv duqv 912 hnyangx, ninh ziouc guei seix mi'aqv. Liuz Enotv duqv 90 hnyangx, ninh duqv dauh dorn mbuox heuc Kenan. Yiem duqv liuz Kenan, ninh ziangh duqv 815 hnyangx, corc maaih dorn maaih sieqv nyei. Enotv nyei hnyangx-jeiv duqv 905 hnyangx, ninh ziouc guei seix mi'aqv. Naaiv se yiem wuov Tin Deic Douh da'hmz zaang. 12 yiemc gorngv Kenan duqv 70 hnyangx, ninh duqv dauh dorn mbuox heuc Maa^haa^laa^en. Duqv liuz Maa^haa^laa^en, ninh aengx ziangh duqv 814 hnyangx, corc maaih dorn maaih sieqv nyei. Kenan nyei hnyangx-jeiv duqv 910 hnyangx, ziouc duqv guei seix mi'aqv. Naaiv se mbuo duqv buatc taux yaac tov doqc mbuoqc naaiv ndaangc oc. Wuov mienh muoz haih maaih Ging-Sou nor gunv dorh Ging-Sou doqc orqc. Mv baac mbuo mangc da'faam kuaaiv fangx wuov, naaiv se bun mbuo buatc taux daauh kang benx Kaa^in nyei zeiv-fun. Se maaih Kaa^in liuz, Kaa^in nyei dorn heuc Enotv, Enotv nyei dorn heuc Ilaatv, Ilaatv nyei dorn heuc Me^hu^yaa^en, Me^hu^yaa^en nyei dorn heuc Laametv. Liuz nzunc hnoi Aa^ndam caux Haawaa aengx nitv doic liuz aengx maaih wuov ganh dauh dorn. Mv baac longc jienv wuov dauh se oix gorngv taux Setc. Setc, Aa^ndam nyei dorn heuc Setc, Setc nyei dorn heuc Enotv, Enotv nyei dorn heuc Kenan, Kenan nyei dorn heuc Me^hu^yaa^en, Me^hu^yaa^en nyei dorn heuc Yaaletv, Yaaletv nyei dorn heuc Enotv, Enotv nyei dorn Me^tu^se^laa, Me^tu^se^laa nyei dorn heuc Laametv. Liuz naaic se benx wuov, benx douz zong, dongh wuov benx dorn-la'gauv, dongh wuov nzipc torngx mingh wuov deix. Cuotv liuz naaic yiem jangx mbuo duqv haiz Ging-Sou gorngv taux gorngv Setc yaac maaih camv dauh fu'jueiv nyei, Enotv yaac maaih camv dauh fu'jueiv nyei, Kenan yaac maaih camv dauh fu'jueiv nyei, liuz Maa^haa^laa^en yaac maaih camv dauh fu'jueiv nyei. Se gorngv mbuo funx hnyangx nor, se wuov, yiem Aa^ndam mingh taux Laametv nyei dorn naaiv se Noyaa, Noyaa. Naaiv yiem Aa^ndam mingh taux Noyaa nyei ziangh hoc naaic 1656 hnyangx. 1656 hnyangx se wuov weic mienh gengh hiaangx camv haic aqv. Mbuo baamh mienh gengh hiaangx camv haic aqv. Weic zuqc Kaa^in yaac maaih camv dauh dorn nyei, Enotv yaac maaih camv dauh dorn nyei. Daan Kaa^in nyei zeiv-fun yaac maaih gengh hiaangx camv haic aqv. Setc nyei zeiv-fun yaac hiaangx camv. Aa^ndam Haawaa aengx maaih ganh dauh fu'jueiv caux jienv. Deix fu'jueiv yietc zungv yaac hiaangx camv haic aqv. 1656 hnyangx se ziangh hoc gengh lauh nyei. Ei mbuo duqv buatc taux wuov zanc nyei baamh mienh nyei hnyangx-jeiv se ndau wuov gengh camv. Ndau wuov daan Setc, Aa^ndam ganh yaac duqv 930 hnyangx, Setc yaac duqv 912 hnyangx se guei seix, Enotv yaac duqv 905 hnyangx se guei seix, Kenan yaac duqv 910 hnyangx se guei seix. Hnangv naaic, yiem deix mienh wuov nyei hnyangx-jeiv ndongc naaiv ndaauv naaic, ninh mbuo maaih fu'jueiv fun-faqv gengh hiaangx camv haic nyei nyungc. Hnangv naaic mbuo buatc taux jiex mingh aeqv, wuov Ging-Sou gorngv taux yiem wuov Laauc Yaangh Sou da'luoqc zaang da'hmz yiemc taux da'betv yiemc, se zunv gorngv taux mbuo baamh mienh hiaangx liuz zoux waaic sic nyei jauv. yiem Tin Deic Douh da'6 zaang da'5 taux da'8 yiemc gorngv, Ziouv buatc yiem lungh ndiev mienh zoux waaic sic camv, hnyouv haaix zanc kungx hnamv cuotv waaic nyei jauv hnangv. Ziouv haiz hnyouv mun haic, hnamv nzuonx, feix duqv ninh maiv dungx zeix mienh maanh daaih yiem lungh ndiev, ninh yaac nzauh haic. Ziouv gorngv, Yie oix fioux nzengc, gaatv nzengc yie zeix daaih nyei mienh, maiv bun yiem ndau-beih. Liemh mienh, liemh hieh zoih, nyorng ndau nyei ga'naaiv caux ndaamv-lungh nyei norqc oix mietc nzengc, weic zuqc yie hnamv nzuonx, feix duqv maiv dungx zeix naaiv deix ga'naaiv. Mv baac Noyaa zoux duqv horpc Ziouv nyei hnyouv. Naaiv se zunv gorngv taux mbuo baamh mienh waaic, zoux bun Tin-Hungh dangx hnyouv. Tin-Hungh zeix mbuo daaih weic bun mbuo ziangh weic Tin-Hungh, ziangh weic nduov zuangv Tin-Hungh, maaih nduov hnamv nyei hnyouv, maaih nduov cing-nzengc nyei hnyouv, maaih baengh fim nyei hnyouv, aengx maaih nduov maaih lingh wuonh dongh wuov zanc-zanc caux Tin-Hungh jiu tong, mbuoqc Tin-Hungh, hinc Tin-Hungh nyei njang-laangc cuotv bun lungh ndiev. Mv baac mbuo baamh mienh muangx Saadaan, muangx mienv, yiem hnyouv daaih ginv zoux waaic mingh, se bun mbuo baamh mienh maiv zuangv Tin-Hungh, ziangh maiv doix Tin-Hungh nyei hnyouv, ziangh maiv doix Tin-Hungh nyei eix, zoux bun Tin-Hungh dangx hnyouv oc. Mangc gaax nduov wuov, Tin-Hungh, yiem naaiv gorngv taux gorngv Tin-Hungh hnamv nzuonx, eix leiz se Tin-Hungh maiv hiuv ndaangc fai gorngv baamh mienh haih zoux waaic. Tin-Hungh hiuv nyei, mv baac Tin-Hungh zanc-zanc hnamv jienv gorngv mbuo baamh mienh ginv muangx Tin-Hungh, zanc-zanc maaih za'eix oix bun mbuo baamh mienh ginv muangx Tin-Hungh. Ninh maiv duqv zeix mbuo baamh mienh daaih benx hnangv nduov wuov ga'naaiv, mbuo haih nduov wuov heuc ninh hnangv wuov hnangv naaiv. Mv baac Tin-Hungh zeix mbuo daaih zuangv Tin-Hungh se bun mbuo haih maaih hnyouv ginv ganh, ganh haih ginv longx fai ciouv. Mv baac mbuo baamh mienh ginv waaic nyei jauv se daaih bun Tin-Hungh nduov wuov dangx hnyouv, cingx daaih nduov wuov bun Tin-Hungh qiex jiez. Naaiv se nduov wuov mbuo buatc taux baamh mienh hnangv nor ginv. Liuz aeqv, mv baac Ging-Sou gorngv taux gorngv nduov wuov se weic zuqc wuov, mv baac maaih dauh nor, maaih dauh heuc nduov wuov Noyaa, se ziepc zuoqv hnyouv gan longx Tin-Hungh, zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Nduov wuov yiem da'6 zaang, Tin Deic Douh da'6 zaang da'2 yiemc gorngv taux mbuo baamh mienh gauh waaic jiex. Yiem Aa^ndam Haawaa daaih waaic aqv. Mbuo daaih benx maaih zuiz nyei jauv bieqc daaih yiem jienv ninh mbuo nyei hnyouv aqv. Weic zuqc Aa^ndam Haawaa muangx mienv liuz, muangx Saadaan liuz, Aa^ndam Haawaa daaih ndortv njiec zuiz mi'aqv, maaih zuiz yiem jienv mbuo baamh mienh nyei hnyouv aqv. Liuz aeqv, jiex daaih Aa^ndam Haawaa nyei zeiv-fun yaac maaih zuiz aqv. Wuov Kaa^in yaac maaih hnyouv orqv daix ganh nyei youz ni. Wuov dauh dauh dorn Kaa^in zungv daix ganh nyei youz Aa^mben, maaih hnyouv mueic jieqv la'haaix, zuiz bieqc daaih gunv jienv aqv. Aeqv, gauh waaic jiex yiem wuov da'6 zaang da'2 yiemc gorngv, maaih deix doz mienh dorn buatc baamh mienh nyei sieqv nzueic, ninh mbuo yaac ginv deix longc zoux auv. Hnangv naaic, yiem naaic daaih aeqv, gauh, nduov wuov aengx gauh hiaangx, gauh waaic, gauh orqv jienv mingh. Naaiv yie tov longc deix ziangh hoc porv mengh bun mbuo oc. Weic zuqc naaiv yiemc Ging-Sou se benx nduov wuov waac naaic camv haic. Liuz aeqv, benx mbuo oix hiuv camv haic. Gorngv hnangv nor maaih deix doz mienh nyei dorn buatc baamh mienh nyei sieqv nzueic, ninh mbuo yaac ginv deix daaih longc zoux auv. Naaiv doz mienh nyei dorn naaiv nduov wuov se haaix dauh, yiem haaix daaih, daaih longc baamh mienh nyei sieqv. Naaiv mbuo longc deix ziangh hoc porv mengh oc. Naaiv se maaih buo jauv porv mengh taux naaiv kang oc. Da'yietv jauv aqv, porv mengh ei naaiv nzaangc, ei Ging-Sou nyei nzaangc gorngv aqv, se gengh mv deix mienh naaiv gengh benx doz mienh aqv, yie guaix lungh njiec daaih, se benx fin-mienh, wuov daaih longc baamh mienh zoux auv. Naaiv se ninh mbuo hnangv nor gorngv. Wuov, mbuo mangc gaax se ninh mbuo hnangv naaic sienx se weic zuqc ninh mbuo buatc taux yiem da'luoqc, da'feix yiemc mingh gorngv taux deix mienh naaic, ninh mbuo duqv daaih nyei fu'jueiv ziangh duqv hlo. Liuz wuov mv baac maaih deix hnangv nor porv mengh. Da'nyeic jauv porv mengh yiem Ging-Sou se gorngv taux gorngv doz mienh, se gorngv mbuo mangc Janx nyei waac gorngv benx Son of God, se Tin-Hungh nyei Dorn, Tin-Hungh nyei Dorn. Hnangv nor ninh mbuo funx gorngv se benx Setc nyei zeiv-fun, Setc nyei zeiv-fun, daaih longc baamh mienh nyei sieqv, baamh mienh nyei sieqv se benx Kaa^in nyei zeiv-fun. Weic haaix diuc gorngv Setc nyei zeiv-fun benx wuov Son of God? Weic zuqc wuov baamh mienh aeqv, benx Kaa^in aeqv, div baamh mienh weic zuqc ninh se daix ninh nyei youz orqc. Liuz aeqv, ninh se wuov benx waaic wuov dauh. Setc se maiv gaengh mingh taux naaic. Setc nyei douh zong gauh camv se benx wuov muangx Tin-Hungh nyei waac. Nor se gorngv mbuo mangc Ging-Sou nor, yiem camv norm dorngx gorngv taux dongh wuov Tin-Hungh nyei mienh naaic heuc Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Tin-Hungh nyei mienh naaic heuc Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Hnangv nor se daaih gorngv taux gorngv hnangv naaic aeqv, mv deix doz mienh naaic se bun cing taux gorngv dongh ganh Tin-Hungh longx wuov jauv se benx wuov Setc nyei zeiv-fun daaih longc wuov Kaa^in nyei zeiv-fun, Setc nyei zeiv-fun mingh longc Kaa^in nyei zeiv-fun, aeqv, zoux bun ninh mbuo wuov aengx jaa waaic jienv mingh hnangv nor. Mv baac weic haaix diuc jauv mienh hnangv nor porv mengh se weic zuqc se gorngv benx fin-mienh naaic, wuov mbuo buatc Yesu gorngv yiem Matv^taai 22 zaang 30 yiemc gorngv fin-mienh mv dorng jaa nyei, doz mienh mv dorng jaa. Mbuo baamh mienh yaac fih hnangv nyei. Mbuo, Yesu gorngv mbuo guei seix mingh naaic mbuo benx doz mienh hnangv wuov fin-mienh nor, mv maaih dorng jaa. Maako da'hmz zaang, Maako 12 zaang da'hmz yiemc yaac fih hnangv nyei gorngv doz mienh mv dorng jaa. Hnangv naaic mv haih benx yiem lungh daaih nyei doz mienh, weic zuqc fin-mienh naaic mv dorng jaa wuov nyungc. Naaiv se Ging-Sou gorngv taux gorngv dongh wuov Setc nyei zeiv-fun hnangv, mv zeiz gengh yie guaix lungh daaih. Da'faam jauv, da'faam jauv naaic se wuov porv mengh yiem Ging-Sou gorngv zoux jien zoux hungh nyei mienh. Doz mienh naaic se benx zoux jien zoux hungh nyei mienh. Norm ziangh hoc naaic se maaih mienh hiaangx daaih, maaih mienh duqv zoux jien zoux hungh, gunv mungv gunv deic-bung. Nor weic zoux jien zoux hungh nyei mienh naaic, ninh mbuo heuc ninh mbuo ganh gorngv benx hungh fai Tin-Hungh. Hnangv mbuo Janx-Taiv waac gorngv พระเจ้าแผ่นดิน, พระเจ้า, พระเจ้า naaic se wuov zoux hungh, weic oix bun mienh sienx gorngv ninh mbuo naaic duqv zoux hungh naaic se wuov duqv lingc duqv hatc maaz, wuov yiem gu'nguaaic lungh daaih. Ninh mbuo benx wuov hnangv zienh nor, baeqc fingx oix zuqc mbuoqc ninh mbuo hnangv zienh nor. Baeqc fingx oix zuqc mbuoqc ninh mbuo hnangv zienh nor. Liuz aeqv, cingx daaih gorngv ninh mbuo naaic benx hungh benx doz nyei mienh, doz mienh nyei guaix lungh daaih. Naaiv zoux jien zoux hungh nyei mienh nyei fu'jueiv mingh longc mbuo pou-tong mienh nyei sieqv. Jauv mienh porv mengh gorngv zoux jien zoux hungh nyei fu'jueiv mingh longc mbuo baamh mienh, mbuo pou-tong mienh nyei fu'jueiv, baeqc fingx nyei fu'jueiv zoux nyei sieqv benx auv. Wuov ninh mbuo naaic maaih leiz longc camv dauh auv. longc auv-dorn la'haaix longc yietc dauh hungh naaic longc ziex dauh auv, liuz fu'jueiv yaac longc ziex dauh auv. Haaix dauh oix zoux hungh nyei, ndau wuov auv yaac oix duqv ganh nyei fu'jueiv mingh zoux hungh nyei auv, dorh ganh nyei sieqv la'haaix mingh bun hungh diex zoux mbuangz la'haaix. Daaih hnangv mbuo mangc Janx-Kaeqv nor, Janx-Kaeqv yaac fih hnangv nyei, haaix dauh oix duqv longc aeqv, bun ganh nyei sieqv mingh bieqc ndau wuov ndiev hungh diex nyei dorngx mingh zoux fu-sux hungh, benx hungh nyei auv la'haaix, benx hungh nyei auv-dorn. Naaic se ndau wuov hnangv naaic nor nyungc, liuz zoux bun waaic jienv mingh, benx waaic jienv mingh nyei jauv. Nor mbuo buatc taux gorngv ndau wuov, yie yaac caux jienv sienx gorngv ndau wuov nziex haih benx hnangv naaic, nziex haih benx ndau wuov zoux hlo zoux hungh nyei mienh nyei fu'jueiv daaih longc mbuo pou-tong mienh nyei sieqv, cingx daaih ndau wuov baamh mienh aengx jaa gauh waaic jienv mingh aqv. Weic zuqc mv maaih ndau wuov, mv doix Tin-Hungh nyei za'eix. Tin-Hungh zeix yietc dauh Haawaa bun Aa^ndam, bun ninh mbuo benx cai-doix. Liuz aeqv, Tin-Hungh mv duqv bun mbuo baamh mienh ndau wuov longc ziex dauh auv hnangv nor. Naaic se ndau wuov cingx daaih benx waaic nyei jauv cuotv daaih. Naaiv haaix yaac zeiz Ging-Sou gorngv taux weic naaic baamh mienh hiaangx, weic naaic ndau wuov doz mienh nyei dorn naaic daaih longc zuqc ndau wuov mbuo baamh mienh fu'jueiv, ndau wuov sieqv, waaic nyei jauv aengx gauh hiaangx jienv mingh. Ndau wuov ศีลธรรม, Janx-Taiv waac gorngv ศีลธรรม fai zaangv cing-nzengc nyei jauv yaac waaic jienv njiec, mv maaih cing-nzengc nyei jauv aqv. Naaiv Tin-Hungh cingx daaih ndau wuov nouz haic, cingx daaih gorngv ninh oix bun wuom guaatv nzengc lungh ndiev hnangv nor. Liuz mbuo daaih mangc taux ndau wuov yiem Tin Deic Douh 6 zaang 9, 10 yiemc. Ging-Sou gorngv baamh mienh waaic nzengc liuz mv baac yiem 9 yiemc gorngv Noyaa zoux kuv mienh. Wuov jaax lungh ndiev kungx ninh ganh maiv maaih dorngx daanh hnangv. Ninh haaix zanc yaac gan longx Tin-Hungh. Noyaa maaih buo dorn, mbuox heuc Sem, Haam caux Yaafetv. Mv kuaaiv fangx bun mbuo duqv buatc taux gorngv Noyaa se benx mbuoqc Tin-Hungh nyei mienh. Ninh zanc-zanc dorh jienv ninh fu'jueiv jangx taux Tin-Hungh, buov ziec, wuov ziec nyei ga'naaiv bun Tin-Hungh. Ninh nyei dorn, buo, ninh caux ninh auv, wuov, caux jienv ninh nyei dorn buo dauh dorn, Sem, Haam caux Yaafetv, caux jienv muangx hietc laanh mienh, zanc-zanc muangx Tin-Hungh nyei waac, zanc-zanc ndau wuov maaih buoqc zaangc Tin-Hungh, buoqc zaangc Tin-Hungh. Ninh mbuo maaih buov ziec Tin-Hungh, ndau wuov ziec nyei ga'naaiv bun Tin-Hungh, yaac mbuoqc Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh nyei waac. Mbuo buatc taux baamh mienh dongh wuov mbuoqc Tin-Hungh naaic se ninh mbuo gengh zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Ninh mbuo ndorm muonz ninh mbuo gorngv nyei waac se bun Tin-Hungh a'hneiv hnangv ziec ga'naaiv bun Tin-Hungh nor. Fongc horc ninh mbuo nyei maengc, fongc horc ninh mbuo hnyouv, fongc horc ninh mbuo nyei qaqv bun Tin-Hungh. Zanc-zanc ging hnyouv jangx taux Tin-Hungh hnangv nor. Se Noyaa nyei zeiv-fun. Hnangv naaic, Tin-Hungh oix bun wuom yiem lungh ndiev, guaatv nzengc lungh ndiev. Mv baac Tin-Hungh buatc Noyaa nyei hmuangv doic muangx waac. Tin-Hungh yiem 6 zaang 13 yiemc, Tin-Hungh ziouc mbuox Noyaa gapv nzangv. Tin-Hungh ziouc gorngv mbuox Noyaa, Yie dingc hnyouv oix mietc lungh ndiev mienh, weic zuqc ninh mbuo zoux orqv sic buangv nzengc lungh ndiev. Mangc maah! Liemh ninh mbuo liemh ndau-beih yie oix mietc nzengc. Meih oix zuqc longc jiem haic nyei ndiangx gapv poux nzangv. Tin-Hungh mbuox Noyaa longc jiem haic nyei ndiangx gapv poux nzangv. Tin-Hungh zungv mbuox ziangx gorngv nzangv oix zuqc ndongc haaix hlo, ndongc haaix jangv. Ninh ziouc nduov wuov njiec buoz gapv nzangv. yiem Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, yiem Loz-Ngaengc Buv se gorngv mbuo doqc Tin Deic Douh nor, mbuo mv buatc taux gorngv taux ndo wuov ninh zunh doz mbuox mienh, dongh ninh gapv nzangv nyei ziangh hoc. Mv baac yiem da'nyeic Bide da'nyeic zaang da'hmz yiemc, mbuo duqv buatc taux gorngv Noyaa naaic ninh zunh doz, ninh benx yietc dauh Tin-Hungh nyei douc waac mienh, ninh benx zunh doz mienh. Ninh gapv jienv nzangv mingh, ninh zunh doz mbuox mienh goiv hnyouv caux jienv ninh gapv nzangv. Ninh zunh doz bun mienh hiuv taux gorngv Tin-Hungh oix mietc lungh ndiev, meih mbuo zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih puix Tin-Hungh. Naaiv Ging-Sou hnangv nor gorngv, Tin-Hungh yaac maiv liouh loz-hnoi wuov gitv lungh ndiev. Ninh bun mbiungc-suiv yiem daic nzengc maiv gan Tin-Hungh nyei mienh, kungx njoux zunh mbuox mienh hnangv haaix nor zoux horpc Tin-Hungh wuov dauh Noyaa, aengx caux jienv siec dauh hnangv. Leiz se siec dauh, ninh nyei auv caux Sem, Ham, Yaafetv caux ninh nyei mbuangz. Mv deix siec dauh benx kuv mienh, Tin-Hungh njoux cuotv. Mv baac Noyaa yaac zunh doz mbuox mienh zoux horpc. Hnangv naaic mbuo bieqc hnyouv taux gorngv Noyaa gapv jienv nzangv mingh, ninh yaac zunh kuv fienx, zunh doz mbuox mienh, dongh wuov mv muangx waac nyei mienh, zoux la'hlopv zoux waaic wuov deix mienh, heuc goiv hnyouv nzuonx daaih mbuoqc Tin-Hungh aqv. Za'gengh maaih dongh wuov wuom yiem lungh ndiev, ninh gapv nzangv ei wuov zorng gu'nguaaic, mv baac mienh mv muangx ninh, mienh mv sienx ninh. Naaiv se benx yietc kang. Yie bun mbuo mangc, zuov muangx jienv mingh mangc gaax. Baamh mienh maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh oix mietc lungh ndiev, longc wuom yiemx lungh ndiev. Tin-Hungh mbuox Noyaa gapv nzangv, Noyaa gapv jienv nzangv mingh, yaac kuinx jienv mienh mingh, gorngv heuc mienh zuqc goiv hnyouv. Mangc gaax mv deix mienh goiv hnyouv nyei fai? Mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh naaic ninh zanc-zanc bun qangx mienh. Hnangv Kaa^in, ndaangc Kaa^in oix ndortv njiec zuiz, Tin-Hungh yaac donv ninh mbuo, bun qangx Kaa^in goiv hnyouv. Heuc Kaa^in aac, mv dungx hnangv norm hmien hmuangx, oix zuqc goiv hnyouv. Mv zeiz naaiv hitv dangv zuiz zorqv jienv meih aqv. Mv baac Kaa^in yaac maiv goiv hnyouv. Tin-Hungh mbuox Haawaa, Aa^ndam gorngv heuc maiv dungx nyanc biouv oc, nyanc naaiv gengh daic oc. Mv baac Aa^ndam Haawaa yaac mv muangx waac. Naaiv yaac fih hnangv nyei, Tin-Hungh longc Noyaa, ninh nyei douc waac mienh, Noyaa, gorngv mbuox mv deix mienh gorngv, Tin-Hungh gorngv ninh oix bun wuom yiemx lungh ndiev weic zuqc mbuo baamh mienh zoux waaic haic, ninh hnyouv mun haic, heuc baamh mienh goiv hnyouv. Mv baac mbuo baamh mienh maiv kangv goiv hnyouv. Ih hnoi weic ziangh hoc nyei jauv mbuo dingh jiex mbu'naaiv orqc, liuz bun qangx wuov ganh dauh fin-saeng aengx duqv jaa deix, liuz yaac aengx bun mbuo zuov jienv muangx ganh kang, zuov jienv mangc ganh kang, weic zuqc mbuo aengx maaih camv nyungc mbuo zuqc hoqc hiuv yiem ganh kang orqc. Hnangv naaic tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo oc, yaac bun qangx fin-saeng mbuo orqc. Laengz zingh oc, laengz zingh yaac fuqv fin-saeng orqc. Ih muonz duqv dorh jienv mbuo daaih juangc jienv mangc ih muonz nyei Ging-Sou orqc. Ih muonz nyei hoc dauh gorngv taux lungh ndiev mienh maanh jiez gorn hiaangx yaac zoux waaic nyei jauv. Mbuo buatc taux gorngv yiem Aa^ndam Ewaa nyei ziangh hoc taux naaiv norm ziangh hoc dongh lungh ndiev mienh hiaangx daaih liuz aeqv, taux Noyaa nyei qangx, taux Noyaa nyei ziangh hoc liuz, mbuo buatc taux gorngv yiem naaiv jangx fin-saeng gorngv orqc, duqv njaaux taux bun mbuo muangx taux 1656 hnyangx orqc, dongh wuov norm ziangh hoc mbuo buatc taux gorngv yiem naaic Kaa^in caux Aa^mbel nyei ziangh hoc zungv benx i muoz, mv baac weic zuiz njiec taux gunv jienv lungh ndiev mienh. Mienh yiem naaiv norm ziangh hoc hnamv daaih gorngv mienh maiv gaengh hiaangx, maiv gaengh ndongc naaiv camv, mv baac mienh jiez gorn zoux waaic, ndortv njiec zuiz orqc. Hnangv naaic nor, hnangv Kaa^in zungv daix ninh nyei youz Aa^mbel. Hnangv naaic nor yiem lungh ndiev mienh hiaangx jienv daaih, hiaangx jienv daaih, hnangv nor mbuo buatc taux gorngv haaix norm dorngx maaih mienh camv, haaix norm dorngx maaih mienh hiaangx, wuov norm dorngx maaih waaic nyei jauv, maaih zuiz nyei jauv, maaih ziex nyungc orqc, zoux cuotv daaih gengh maiv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Hnangv naaic nor mbuo buatc taux gorngv lungh ndiev mienh maaih camv, yaac aengx zoux zuiz camv, aengx zoux waaic nyei jauv camv jienv mingh, camv jienv mingh. Liuz hnangv mbuo aengx maaih maanc aengx borqv jienv mingh mangc gaax. Hnangv naaiv nor, mienh maanh zoux zuiz maiv muangx Tin-Hungh nyei waac liuz ninh mbuo ndortv njiec zuiz liuz aqv, nqa'haav Tin-Hungh hnangv haaix nor, hnangv haaix nor dingc bun ninh mbuo, aengx mbuo maaih maanc aengx juangc jienv mingh. Mv baac mbuo buatc daaih gorngv yiem norm-norm dorngx orqc, maaih mienh waaic mv baac maaih mienh longx nyei orqc. Norm-norm dorngx maaih mienh zoux zuiz mv baac maaih mienh oix leih nqoi zuiz, guangc zuiz yaac oix zoux horpc nyei jauv hnangv. Mbuo buatc taux Noyaa nyei hmuangv doic, ninh mbuo i hmuangv caux jienv ninh mbuo dauh dorn caux jienv ninh mbuo buo dauh mbuangz, ninh mbuo oix zoux horpc Tin-Hungh nyei jauv. Hnangv nor mienh muoz mbuo buatc taux gorngv ih jaax hnoi mbuo yiem naaiv lungh ndiev gengh waaic, aengx jaa waaic jienv mingh. Nziex waaic ndongc naaiv norm qangx naaiv norm lungh ndiev fai dongh Tin-Hungh ziouc oix zuqc mietc, cingx daaih oix zuqc mietc nzengc mienh, lungh ndiev mienh maanh fai naaiv norm ziangh hoc orqc, zuiz aengx gauh camv zinh ndaangc jiu norm ziangh hoc fai, zuiz gauh zoqc fai. Maaih mienh muoz, tov Tin-Hungh jangx, tov Tin-Hungh ganh tengx jienv bun mbuo yietc zungv mienh muoz jangx jienv. Mv gunv mbuo yiem haaix norm dorngx orqc, mienh camv mienh zoqc, mbuo yiem jiex laangz, mbuo yiem wuov ndiev mungv, lengc jeiv nyei gauh camv orqc. Gorngv taux njiec ndiev mungv, yiem ndiev mungv nor gengh mienh zoux zuiz camv haic, mienh zoux waaic camv haic. Hnangv naaic nor mbuo oix zuqc leih nqoi dongh maiv gan ninh mbuo zoux, maiv gan lungh ndiev mienh zoux, maiv gan dongh ninh mbuo mienh maanh dongh zoux waaic nyei jauv wuov deix, zuotc ninh mbuo nyungc zoux mbuo mv zuotc oc. Mv baac mbuo oix zuotc hnangv naaiv Noyaa caux ninh hmuangv doic nor, oix zoux horpc Tin-Hungh nyei jauv, oix zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv orqc. Hnangv naaic nor gorqv-kaeqv. Zeiz nyei hnangv meih gorngv nor zeiz nyei orqc. Wuov, mbuo buatc yiemc Ging-Sou wuov, fin-saeng gorngv orqc, mienh maanh jiez gorn hiaangx camv jienv mingh liuz naaiv mienh zoux waaic nyei jauv. Naaiv wuov fin-saeng gorngv naaic, yie buatc zoux waaic nyei jauv nor, mv buatc mv yiemc Ging-Sou laah, ninh gorngv taux zoux waaic nyei jauv nor, gorngv taux haaix norm dorngx gorngv zoux waaic. Zoux waaic jauv ninh gorngv taux wuov, gorngv wuov domh mienh caux wuov baamh mienh nyei dorng jaa, domh norm dorngx Ging-Sou gorngv taux norm dorngx gorngv benx waaic nyei jauv aqv. Hnangv gorngv naaiv za'gengh m'jangc m'sieqv fai m'jangc caux m'jangc, m'sieqv caux m'sieqv fai jauv la'haaix za'gengh zoux waaic camv haic. Buatc Tin-Hungh za'gengh mangc mv buatc, Tin-Hungh mangc mv duqv mv deix jauv nyei. Naaiv Ging-Sou cingx daaih gorngv norm dorngx. Tin-Hungh cingx daaih gorngv oix bun wuom yiemx naaiv norm lungh ndiev fai jiex wuov, mbuo mienh heuc mbiungc-suiv imx naaiv fai, mbiungc-suiv imx, cingx daaih nzaaux naaiv za'gengh benx loz-hopv fai waaic nyei jauv la'haaix. Naaiv mv deix sic naaiv laah, yiem naaiv domh mungv nor za'gengh camv. Naaiv ih zanc zungv mv buatc mv daaih yiem naaiv domh mungv, faaux taux jiex zorng, faaux taux jiex mienh laangz, faaux taux jiex Janx-Ba'miuh laangz, faaux Janx-Kaa laangz, faaux haaix nor laangz, faaux za'gengh mv deix jauv naaiv zoux cuotv nyei sic naaiv za'gengh zoux loz-hopv nyei jauv. Tin-Hungh maiv oix, Tin-Hungh za'gengh maiv oix deix. Tin-Hungh bun mbiungc-suiv imx cuotv se maaih mv deix jauv zoux loz-hopv nyei jauv weic zuqc Ging-Sou gorngv taux norm dorngx orqc. Liuz nor mbuo buatc wuov Noyaa yiem mv deix qangx naaic gengh kouv haic nyei. Noyaa yiem mv deix qangx ninh buatc ninh hiuv duqv Tin-Hungh ndongc haaix kouv orqc. Maaih nduqc dauh Noyaa dongh hnangv gorngv muangx Tin-Hungh nyei waac hnangv wuov deix nor, mv muangx Tin-Hungh nyei waac orqc. Noyaa nyei hmuangv daaih muangx Tin-Hungh waac, yie hnamv daaih za'gengh kouv lorqc. Laaic yie hnamv daaih meih yaac fih hnangv nyei, se gorngv meih buatc mienh zoux dorngc zoux mv muangx Tin-Hungh nyei waac, sienx Giduc mienh mv baac mv muangx Tin-Hungh nyei waac nor, mbuo hiuv naaic gengh haih kouv nyei. Haih hiuv gengh kouv kouv nyei. Yie mv baac maaih yie ndau wuov hiuv duqv maaih camv laanh nyei lorqc, mbuo hiuv nyei. Gorngv benx mbuo jiu-baang doic fai benx dieh norm jiu-baang doic fai mbuo hiuv mbuo zungv haih kouv nyei. Mv ndongc naaic ih jaax lungh ndiev zungv hnamv daaih mv ndongc Noyaa ziangh hoc camv deix lorqc. Mv baac gengh haih buatc gengh haih hnyouv kuh yiem yietc deix orqc. Naaiv hnangv norm qangx naaic mienh muoz mbuo oix zuqc, maaih mienh mv muangx Tin-Hungh nyei waac, mv baac mbuo oix zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac hnangv Noyaa nor. Noyaa weic zuqc ninh muangx Tin-Hungh nyei waac cingx daaih duqv njoux. Hnangv mbuo cingx daaih oix zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac, mbuo cingx daaih duqv njoux. Ziouv Yesu daaih nzuonx nyei ziangh hoc mbuo cingx daaih duqv njoux, oix zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh cingx daaih gorngv benx yietc dauh mienh longx mienh, se mv zeiz gorngv zoux longx hnangv, zoux longx se weic zuqc ninh muangx Tin-Hungh nyei waac, ei Tin-Hungh nyei za'eix zoux, mv ei ganh nyei hnyouv zoux. Laai fin-saeng gorngv ninh buatc norm dorngx lorqc. Hnangv nor mbuo aengx juix norm ziangh hoc bun Guv Liemh fin-saeng oc, mangc gaax fin-saeng aengx maaih deix hnyouv daaih jaa daaih tipv bun mbuo aengx buatc taux gorngv naaiv lungh ndiev mienh maanh jiez gorn hiaangx yaac zoux waaic nyei jauv, mbuo mangc gaax fin-saeng aengx tipv deix hnyouv bun mbuo duqv buatc taux oc. Nor juix norm ziangh hoc bun Guv Liemh fin-saeng oc. O, laengz jeiv nyei laengz zingh Tin-Hungh lorqc, liuz laengz zingh Yauh Fuqv fin-saeng ndau wuov jangx taux ndau wuov mienh muoz naaic camv nyei dongh gorngv domh mienh nyei ndau wuov dorn longc baamh mienh nyei sieqv naaic oc, liuz nor tengx porv mengh za'gengh sienx gorngv tengx duqv camv dauh haih duqv bieqc hnyouv deix jauv, laengz zingh haic aqv. Liuz yie ganh nor, yie hnamv taux gorngv ndau wuov zoux haaix nyungc aeqv, gorngv Ging-Sou gorngv baamh mienh hiaangx jienv mingh aeqv, zoux waaic jienv mingh, zoux haaix nyungc ndongc naaic waaic aqv, Tin-Hungh oix hnamv mietc norm lungh ndiev. Mv baac ndau wuov se gorngv mbuo gorngv mengh diqv dien nor, mbuo yaac mv haih gorngv mengh ndongc Tin-Hungh buatc mbuo lorqc. Mv baac ei mbuo baamh mienh nyei m'zing buatc nor, mbuo hiuv duqv gorngv deix jauv ndongc haaix yaac maaih jienv nyei oc. Maaih dieh hnoi mbuo mingh taux wuov So^ndom Go^mo^laa Zingh nor, mbuo aengx buatc deix weic zuqc mbuo hnamv daaih mbuo nyei zuiz ndongc haaix maaih camv nyei fih hnangv nyei, Tin-Hungh mietc deix i norm zingh caux jienv orqc. Liuz mbuo hnamv daaih ndongc haaix yaac maaih ndau wuov m'sieqv longc m'sieqv, m'jangc longc m'jangc nyei jauv, caa mienh aapv mienh nyei jauv, maaih daix mienh luv mienh nyei jauv, maaih hienx auv hienx nqox nyei jauv, maaih zoux mienv, baaix mienv, ziec mienv nyei jauv, longc hatc maaz longc lingc aapv mienh nyei jauv, ceng-hlo nyei jauv, ndau wuov saac yaiv mienh gorngv doqc mienh nyei jauv, ndau wuov doix-dekc kuv nyei sic, bouc waaic nyei sic nyei jauv. Ih zanc nor, mbuo ndongc haaix yaac gauh buatc zien jienv mingh. Zinh ndaangc mbuo kungx haiz hnangv laengc jeiv nyei, yie hnamv daaih mv daan yie mbuo naaiv Meiv Guoqv deic-bung, mbuo lungh ndiev norm-norm da'faanh domh zingh wuov deix maaih naaiv deix jauv aqv. Ndau wuov yie mbuo naaiv ih zanc ninh mbuo dengh dengv nyei caangh laangh jienv gorngv jienv mingh, ninh mbuo njiec leiz daaih bun gorngv dongh wuov yiem horqc dorngh doqc sou nyei fu'jueiv naaic, ninh mbuo oix njaaux taux mv benx nyei jauv haaix nyungc yaac duqv, oix njaaux taux m'jangc tiuv benx m'sieqv, m'sieqv tiuv benx m'jangc yaac duqv, m'jangc caux m'jangc longc, m'sieqv caux m'sieqv longc, ninh mbuo yaac zoux jienv mingh. Liuz nor, mv deix naaiv yietc zungv benx doix-dekc Tin-Hungh nyei jauv. Tin-Hungh, mbuo buatc Tin-Hungh zeix Aa^ndam caux Aawaa za'gengh yietc dauh m'sieqv yietc dauh m'jangc hnangv. Mv baac baamh mienh naaiv daaih tiuv gorngv, O, naaiv Tin-Hungh zoux dorngc aqv. Ninh mbuo mv gorngv lorqc, ninh mbuo nyei waac ninh mbuo mv nangc gorngv lorqc, mv baac ninh mbuo nyei sic zoux daaih bun cingv cingx nyei gorngv Tin-Hungh zoux dorngc, ninh mbuo cingx daaih zuqc tiuv m'jangc benx m'sieqv dorn, cingx daaih zuqc tiuv m'sieqv benx m'jangc. Naaiv deix jauv ndongc haaix yaac maaih camv jienv mingh orqc. Liuz gorngv taux naaiv waaic nyei jauv nor, yie mbuo naaiv norm deic-bung yie mbuo yiem naaiv nitv jienv wuov norm jouv-siqv heuc San Francisco nyei jouv-siqv naaic, norm mungv naaic maaih deix waaic nyei jauv sic nyei camv haic. Maaih mienh camv nyei ninh mbuo funx gorngv naaic benx beiv taux ndau wuov So^ndom Zingh nyei jauv nyei. Ih zanc mv jaax lungh ndiev fih hnangv nyei lorqc. Dongh naaiv Noyaa naaiv, ninh mv deix sic buangv nzengc lungh ndiev. Yie hnamv daaih yaac se gorngv mbuo hnamv duqv longx nor, tengx mbuo dauh dauh Giduc mienh lengc jeiv nyei zoux Tin-Hungh nyei gong nqaengc nyei wuov deix, hnangv fin-saeng fai zunh doz mienh fai zoux nyungc-nyungc bieiv yiem jiu-baang aqv. Aengx njiec taux mbuo Giduc mienh. Ndau wuov mbuo ih zanc mbuo buatc lungh ndiev naaic, maaih sienx Yesu nyei mienh camv nyei, mv baac maaih camv nyei ninh mbuo yaac maaih ziangh hoc ninh mbuo, mbuo mv duqv yiem Yesu nyei mienh mbu'ndongx qangx. Mbuo duqv yiem dongh maiv sienx nyei mienh mbu'ndongx qangx, zoux gong ni, zoux haaix nyungc ni, zoux saeng-eix nyei jauv ni. Mbuo buatc ziex nyungc waaic nyei jauv. Mv baac dongh zoux Tin-Hungh nyei gong wuov deix nor, dorh jiu-baang ni, njaaux mienh lorz Tin-Hungh ni, nor buatc mienh kungx zoux dongh wuov waaic nyei jauv doix-dekc Tin-Hungh hnangv. Mv ei Ging-Sou nyei waac, Maaih deix ziangh hoc haiz naaiv gaax mbuo ganh nduqc dauh souv jienv ndorm, mv maaih haaix dauh mienh aqv, kungx dongh wuov mv hiuv duqv, mv taaih Tin-Hungh nyei mienh hnangv, haih aqc haic nor. Mv baac mbuo jangx taux Noyaa, ninh yangh liuz diuh jauv aqv. Ninh mv daan gorngv hiuv duqv ganh norm dorngx maaih deix sienx Yesu mienh hnangv mbuo naaiv, maaih deix maaih yiem Meiv Guoqv, Taiv deic, Laauv deic, Jiex Guoqv, Zong Guoqv, haaix ndau ganh norm deic-bung yaac maaih. Mv baac ninh aeqv, ziangh norm lungh ndiev da'faanh ninh hiuv duqv nyei naaic, mv maaih aqv. Ging-Sou ganh gorngv jienv, ninh mbuo i hmuangv caux ninh mbuo nyei buo dauh dorn buo dauh mbuangz hnangv, cuotv liuz naaic mv maaih aqv. Hnangv naaiv, maiv gunv ndongc haaix, ndongc haaix aqc, ndongc haaix kouv, ninh zungv diev jienv souv jienv weic Tin-Hungh nyei zien leiz. Ninh oix kuinx mienh lorz Tin-Hungh, kuinx mienh goiv hnyouv nzuonx daaih bangc Tin-Hungh. Mv baac mienh maiv muangx ninh nyei waac, maiv funx ninh nyei waac maaih mueiz, maiv funx ninh nyei waac longc jienv. Naaiv se hnamv daaih sienx gorngv nduov wuov, mbuo hnamv longx nor, orn duqv mbuo ziex dauh ziex dauh Giduc mienh, tengx mbuo yaac fih hnangv nyei, mbuo nyei lungh ndiev buatc waaic nyei jauv buangv jienv mingh, camv jienv mingh. Liuz mbuo ganh yaac zuqc souv wuonv nyei, weic Tin-Hungh, sienx wuonv nyei Tin-Hungh. Ih zanc yie mbuo naaiv Meiv Guoqv deic-bung, da'faanh mv gorngv taux pou-tong nyei mienh, mienh waaic mienh aqv, mv baac mv gorngv taux pou-tong nyei zoux zaqc nyei mienh, luv mienh, daix mienh nyei mienh, mv baac pou-tong nor maaih mienh camv gaux, bieqc taux hungh jaa, hungh jaa maaih, yie mbuo naaiv maaih i bung, maaih bung nor ninh mbuo gengh bouc wuov waaic nyei jauv, nduov wuov doix-dekc, nduov wuov longx nyei jauv mi'aqv. Bouc waaic nyei sic doix-dekc kuv sic wuov nyungc. Hnangv nor naaic mbuo buatc naaiv lungh ndiev aengx hungx jienv hungx jienv naaic, deix ziangh hoc nyei mingh. Hnangv nor mbuo cingx daaih jaa oix zuqc faix fim, nduov wuov ganh longx Tin-Hungh, mbuo cingx daaih haiz, maiv gunv mbuo yiem haaix ndau yaac baac, mbuo cingx daaih, maiv gunv lungh ndiev waaic tiuv jienv mingh, mv baac mbuo souv mbuo ganh nyei nza'hmien mbuo souv wuonv ganh longx Tin-Hungh, aengx kuinx dongh wuov mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nyei jiu-baang doic, mbuo nyei kuinx dongh wuov laangz zaangc nyei mienh, dongh maiv hiuv duqv Tin-Hungh wuov deix aengx nzuonx daaih zoux horpc caux Tin-Hungh hnangv lorqc. Mbuo sienx gorngv Tin-Hungh nyei lungh ndiev, mv zeiz lorqc, mbuo nyei lungh ndiev mbuo sienx gorngv Tin-Hungh yaac oix mbuo hnangv zuotc Noyaa nyei nyungc daaih. Naaiv nor souv jienv weic Tin-Hungh mingh nyei orqc. O, hnangv naaiv nor laengz zingh oc, dauh dauh oc. Nor laengz zingh oc, laengz zingh Guei Liemh Fin-Saeng dorh mbuo daaih juangc jienv mangc taux orqc mbuo yiem ih jaax hnoi nyei lungh ndiev dongh cuotv daaih waaic nyei jauv. Ih jaax hnoi se gorngv mbuo mangc yiem wuov TV fai yiem wuov ninh mbuo bungx cuotv daaih orqc, yiem điện thoại, waaic nyei sic za'gengh camv haic orqc, zuiz nyei jauv za'gengh camv haic yiem norm-norm dorngx orqc, yiem norm-norm guoqv, yiem norm-norm laangz orqc, mienh muoz gengh yiem norm-norm laangz maaih waaic nyei jauv cuotv camv jienv mingh, camv jienv mingh. Yiem naaiv norm ziangh hoc dongh mbuo buatc taux gorngv Tin-Hungh buatc mienh waaic haic hnangv nor, Tin-Hungh cingx daaih oix bun mbiungc suiv-im jiex daaih bun wuom yiem lungh ndiev. Liuz aeqv, ih jaax hnoi ni mbuo mienh lungh ndiev mienh zoux waaic camv gorx orqc, hnamv jienv gorngv, hnamv jienv gorngv wuov Ziouv Yesu oix mietc fai oix nzuonx daaih da'nyeic nyei, da'nyeic nzunc orqc, fatv jienv daaih, fatv jienv daaih. Hnangv naaiv nor mbuo maiv dungx bungx lorz, sienx Tin-Hungh nyei mienh orqc, maiv dungx bungx lorz, mv baac oix zuqc mbungh jienv orqc, mbungh jienv ganh. Liuz aeqv, goux longx ganh nyei sienx fim, goux longx ganh nyei zoux nyei nyungc zeiv orqc, bun benx zuangv Tin-Hungh nyei mienh bun mbungh orqc. Hnangv naaiv nor, weic zuqc ih jaax hnoi naaic hungh hec haic, se gorngv mbuo njiec mungv mingh orqc, caux zuqc mv sienx nyei mienh fai orqc, lengc jeiv nyei hnangv mba'hnoi yie mingh yietc norm mungv orqc, mingh buangh zuqc yietc dauh youz, ninh niouv cie liuz, ninh gorngv, ninh niouv cie liuz, caux ninh gorngv waac, ninh gorngv, haiz ninh gorngv, O, meih mbuo m'deix mienh naaic fiou doz nyei mienh orqc. Haiz ninh gorngv weic zuqc hiuv duqv gorngv mbuo benx zoux dorh jiu-baang nyei mienh fai zoux fin-saeng. Weic gorngv mingh gorngv daaih haaix nyungc, weic zuqc zinh ndaangc ninh mv baac benx sienx Tin-Hungh nyei mienh, ninh benx sienx jiex Tin-Hungh nyei mienh, mv baac ninh mingh njiec yiem yietc norm domh mungv, ninh zungv jiex wuom nyei leiz. Ninh nyei domh mienh heuc ninh guaax dang, ninh zungv maiv guaax dang, maiv zoux mienv nyei jauv, mv baac ninh njiec domh mungv yiem domh dorngx caux doic, zuotc doic, Hnangv nor ninh leih go Ziouv Tin-Hungh, ninh zoux nyungc-nyungc waaic nyei jauv, zoux nyungc-nyungc zuiz. Hnangv naaic nor, tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo, mv bun mbuo haih zuqc baamh gen, zuqc zuiz, zuqc doic, zuqc lungh ndiev nyei jauv daaih baeng mbuo ndortv njiec naaiv deix zuiz oc. Hnangv naaic nor, yiem naaiv norm ziangh hoc mangc gaax oc, dangv gorqv-kaeqv maaih die naaic dien fin-saeng, bun deix dien waac naaic bun fin-saeng mbuo liuz, dangv gorqv-kaeqv maaih hnyouv jaa liuz, mbuo aengx bun fin-saeng hnamv taux gorngv hnangv naaic nor, mbuo buatc taux ih jaax hnoi oc, hnangv naaic nor wuov lungh ndiev waaic jienv mingh hnangv nor, hnamv daaih benx gorngv deix waac orn hnyouv hnangv lorqc, gorngv deix waac orn hnyouv liuz mbuo orn hnyouv taux mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo oix zuqc hnangv nor souv wuonv, souv wuonv mbuo nyei sienx fim, yaac souv wuonv yiem Ging-Sou nyei waac gu'nyuoz, bun mbuo mv gan baamh gen, mv bun baamh gen gauh haih hingh mbuo. Ih jaax hnoi nor, gauh camv nor mbuo oc bun baamh gen baeng mbuo, baeng mbuo nor mbuo ziouc naaic mau mingh mau mingh, ndortv njiec zuiz fai oc, maaih camv nyei jiu-baang, maaih camv nyei sienx Yesu mienh ndortv njiec. Hnangv naaic nor oix yiem naaiv dongh mienh maanh hiaangx jienv mingh liuz, ih jaax hnoi aengx mbuo baamh mienh Meiv Guoqv naaiv daaih njiec mungv lauh ndaauv oc, weic zuqc njiec mungv yiem ninh mbuo mingh taux naaic oc, ninh mbuo cuotv seix daaih ninh mbuo daaih yiem naaic domh mungv aqv. Yiem Taiv deic mbuo buatc taux gorngv yiem zinh ndaangc ninh mbuo yiem laangz se maiv nangc duqv njiec mungv, maiv nangc mingh zuotc seix zaangc, maiv nangc zoux waaic nyei jauv. Mv baac ih jaax hnoi njiec camv jienv mingh, zuotc jienv seix zaangc mingh. Ih jaax hnoi yiem naaiv Taiv deic oc, njiec gorx zuotc gorx seix zaangc naaic gan jienv oc, baamh gen gan jienv zuiz mingh liuz, ih jaax hnoi yaac guen hnyouv taux oc Janx-Zei deic-bung, weic zuqc zinh ndaangc ninh yiem jiex mbong maiv nangc duqv njiec mungv, maiv nangc duqv buatc lungh ndiev, maiv nangc duqv mingh gan lungh ndiev. Mv baac ih jaax hnoi oc, mienh camv nyei, mienh lunx camv nyei njiec mungv, zoux gong fai doqc sou fai hnangv nor njiec mungv liuz, buangh ziex nyungc nyei jauv. Hnangv nor tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo, liuz fin-saeng maaih gorngv deix orn hnyouv mbuo, bun mbuo souv wuonv yiem Tin-Hungh nyei sienx fim, mv bun baamh gen, mv bun lungh ndiev nyei jauv haih baeng zuqc mbuo oc gorqv-kaeqv. Laanh maaih gorngv naaic zeiz lorqc, dongh mbuo hiuv duqv ndo wuov taux mbuo mienh nyei yiem zinh ndaangc yiem mbong, liuz nor njiec mungv, liuz nor benx siang nyei dorngx, bieqc taux mienh maanh camv nyei dorngx. Mbuo mienh naaic yietv caux doic nitv fatv camv la'haaix nor daaih maaih sic cuotv daaih dongh jangx Ging-Sou gorngv deix sic wuov, hienx auv hienx nqox nyei jauv. Liuz nor ndo wuov dongh mbuo hiuv duqv gorngv mbuo mienh muoz yiem Janx-Zei deic-bung mbuo haiz deix fin-saeng fai haiz deix dauh baav mienh gorngv nor, ninh mbuo lunx deix mv baan oc, ninh mbuo dorng jaa liuz nor ninh mbuo ih zanc ninh mbuo gorngv mv nangc zoux gong, yiem jiex mbong njiec ndiev mungv zoux gong la'haaix. Liuz nor doix baav guangc jienv auv caux fu'jueiv yiem biauv, nor m'jangc dorn njiec mungv zoux gong. Liuz nor dauh baav nor aengx ndo wuov guangc jienv m'jangc dorn caux fu'jueiv yiem jiex mbong, ndo wuov auv njiec ndiev mungv zoux gong. Zoux zoux nor haih maaih cuotv sic, zoux cuotv sic la'haaix. Yie ov hnoi duqv caux dauh ndo wuov youz nor, mv daaih youz ninh yiem Janx-Zei deic-bung. Yie ceng ninh, yie za'gengh gorngv caux ninh gorngv waac, ninh benx yietc dauh ninh baaux nzung haih deix nyei, ninh caux yie jiu tong camv deix nyei. Yie naaic gaax meih daaih zoux gong naaic, meih ganh daaih haaix fai naaic? Ninh gorngv mv zeiz oc, yie mbuo i hmuangv cuotv daaih. Ninh mbuo fu'jueiv, ninh mbuo maaih fu'jueiv, ninh gorngv ninh maaih buo dauh fu'jueiv, fu'jueiv caux maa caux ong yiem wuov jiex mbong. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo i hmuangv cuotv daaih naaic, o, longx nyei, mbuo i hmuangv cuotv daaih. Naaic, yie naaic gaax, dauh dauh hnangv mbuo nor daaih fai? Ninh gorngv mv zeiz, dauh baav nor, m'jangc dorn daaih, m'sieqv dorn yiem biauv, m'sieqv dorn daaih, m'jangc dorn yiem biauv hnangv nor. Naaiv ninh mbuo gorngv ninh mbuo i hmuangv cuotv daaih, naaiv ninh mbuo gamh nziex taux mv deix jauv, ninh yie ceng ninh mbuo za'gengh longx haic oc. Zeiz nyei, mbuo mienh naaic yietv camv daaih juangc doic yiem la'haaix, leih hmuangv doic la'haaix nor maaih sic haih cuotv, mbuo zuqc faix fim, mbuo zuqc faix fim taux mbuo hnyouv oc. Nzunc baav naaic mbuo cuotv wuov ndaangc mingh lorz zinh nyaanh, mv baac mbuo nyei hmuangv doic ndortv naaic gengh se mv benx, mv zic zinh yietc deix, mienh muoz mv zic zinh yietc deix. Naaiv mbuo hiuv duqv gorngv mbuo maaih fun maaih faav fai mbuo maaih fu'jueiv fai, naaiv mbuo ganh domh mienh yiem wuov jiex bung, wuov jiex mbong fai mbuo oix zuqc donv oc, mbuo oix zuqc donv mbuo fu'jueiv. Se gorngv lorz duqv zinh nyaanh mv baac hmuangv doic ndortv naaic gengh se mv zic zinh, mv haih maaih norm zic zinh duqv. Hnangv nor se haiz ndo wuov fin-saeng gorngv naaiv, mbuo zuqc hnangv ndo wuov Noyaa nor, ninh zoux jienv nzangv mingh, borqv jienv nzangv mingh, borqv nzangv zoux nzangv nor weic zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac oc, laah, muangx Tin-Hungh nyei waac. Weic zuqc norm ziangh hoc naaic, ndongc wuov norm ziangh hoc naaic qangx naaic se mv maaih mbiungc, za'gengh nqaai haic, mv baac aengx faaux jiex mbuo mingh zoux nzangv naaic, ga'naaiv hngongx zoux nyei jauv nyei, mv nzang mienh zoux nyei jauv aqv. Mv baac ndongc wuov, mv baac Noyaa muangx, weic zuqc Tin-Hungh nyei waac ninh muangx. Mienh gorngv naaic mv haih cuotv lorqc, haaix diuh mbiungc lorqc, haaix maaih mbiungc-suiv imx lorqc, mv baac wuom mbiungc lorqc, nduqc naaic nqaai meih zoux nzangv zoux nyungc, mv baac Tin-Hungh gorngv waac ninh muangx deix waac oc. Liuz ninh zunh jienv doz mingh, kuinx jienv mienh mingh, ninh mv baac oix zuqc borqv jienv ninh nzangv mingh. Laah meih caux yie mv baac fih hnangv nyei. Mbuo oix zuqc gapv nzangv. Mbuo oix zuqc gapv nzangv, zuqc norm nzangv naaiv haih njoux mbuo nyei hmuangv doic. Se gorngv Tin-Hungh nyei hnoi taux, za'gengh haih njoux mbuo hmuangv doic. Mv baac mv daan njoux, gapv nzangv njoux mbuo hmuangv doic hnangv, mbuo oix zuqc aengx zunh kuv fienx bun dieh dauh, aengx zuqc kuinx dieh dauh, mv bun ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac haih zoux dorngc jauv la'haaix. Mbuo hiuv duqv Noyaa nyei maengc naaic za'gengh hnangv mbuo Giduc mienh nyei maengc yiem naaiv baamh gen nor laah, za'gengh haiz kouv nyei. Mv baac se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv mbuo oix zuqc ginv gan Tin-Hungh, ginv sienx Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh nyei waac, mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei waac za'gengh se zien, za'gengh haih cuotv nyei jauv oc laah. Hnangv nor, oix zuqc ceix sienx fim nyei nzangv, ceix sienx fim nyei nzangv. Noyaa ceix domh nzangv, longc ndiangx ceix domh nzangv, mv baac mbuo ih jaax hnoi mbuo zuqc ceix mbuo nyei sienx fim nyei nzangv. Hnangv nor, juix norm ziangh hoc bun yie fuqv fin-saeng gaax aengx tengx tipv deix jaa deix dongh yie naaic nyei jauv fai orn deix mienh muoz nyei hnyouv orqc, yiem ih jaax hnoi nyei lungh ndiev dongh mbuo hnangv haaix nor oix zuqc souv wuonv yiem Tin-Hungh nyei waac orqc. Laengz zingh Kaiv fin-saeng caux Lai fin-saeng caux Fu Lien fin-saeng tengx jienv nduov wuov gorngv taux mbuo hnangv nor, nduov wuov bieqc mungv fai yiem haaix, yaac zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac liuz aeqv, nduov wuov faix fim taux zuiz nyei jauv, bun zuiz nyei hnaangx dauh fai ninh อิทธิพล daaih zorqv zuqc mbuo. Naaiv yie jangx taux a'jang mbuo duqv mangc wuov Tin Deic Douh 6 zaang 2 yiemc gorngv taux doz nyei dorn daaih longc mienh nyei sieqv. Porv mengh taux gorngv nduov wuov nziaauc benx setc nyei zeiv-fun, dongh wuov mbuoqc Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh nyei waac nyei mienh mingh longc zuqc wuov Kaa^in nyei zeiv-fun, dongh wuov mv muangx Tin-Hungh nyei waac daix mienh nyei mienh nyei fu'jueiv, zoux bun wuov zuiz nyei jauv hiaangx. Maaih deix porv mengh gorngv dongh wuov sienx Tin-Hungh nyei mienh mingh dorng jaa caux maiv zaangc Tin-Hungh nyei mienh nyei fu'jueiv. Naaiv yaac benx yietc kang dongh wuov haih zoux bun zuiz nyei jauv hiaangx, bun mbuo jangx taux, zanc-zanc jangx taux gorngv nduov wuov Ging-Sou mbuox mbuo gorngv nduov wuov mbuo ganh Tin-Hungh nyei mienh, mbuoqc Tin-Hungh nyei mienh, se gorngv mbuo mingh dorng jaa caux maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh nor, za'gengh nduov wuov duqv daaih nyei fu'jueiv naaic gengh nduov wuov zoux, mbuo ganh hmuangv doic yaac maaih kouv. Yie maaih cien-ceqv dongh wuov zinh ndaangc lunx nyei ziangh hoc ganh longc Tin-Hungh, benx houh saeng dongh wuov zoux Tin-Hungh gong yiem nduov wuov jiu-baang, maaih buonc tengx jienv nduov wuov baaux nzung ceng Tin-Hungh la'haaix, zoux wuov baaux nzung guanh, aengx cuotv mingh zunh kuv fienx la'haaix. Mv baac nqa'haav taux ginv dorng jaa nyei ziangh hoc mingh ginv zuqc wuov mv sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei auv, liuz benx Janx. Liuz nduov wuov mv lauh ninh mbuo, ninh auv gorngv, O, maaiz duqv biauv daaih naaic, zuqc maaih norm gen zoux wuov dangh orn jienv miuc-fangx la'haaix. Naaic benx ninh nyei domh mienh hnangv nor njaaux ninh daaih, ninh yaac hnangv nor baaix miuc-fangx, zuqc lorz norm dorngx don jienv miuc-fangx nyei ga'naaiv ndie baaix. Ninh haih fungc zoux, mv noic duqv gorngv muangx, setv mueiz yaac zuqc maaih miuc-fangx nyei jeiv biauv. Duqv fu'jueiv daaih yaac nduov wuov njaaux fu'jueiv, bun fu'jueiv nduov wuov mingh zoux lorz, nduov wuov baaix miuc-fangx daaih aqv, bun ninh haih duqv nduov wuov fuqv duqv loqc. Mv gunv fuqv-loqc naaic yiem haaix diuc jauv, da'faanh duqv hnangv, da'faanh duqv hnangv. Benx nduov wuov zoux in seix fai da'faanh duqv hnangv, da'faanh zornc duqv zinh duqv nyaanh hnangv, nduov wuov gunv zoux aqv. Naaiv zoux bun nduov wuov hmuangv doic, zoux bun ninh gengh kouv gorx, ih zanc ninh yaac mv mingh zoux leiz-baaix, weic zuqc auv baeng zuqc hnangv nor. Zoux bun wuov fu'jueiv duqv daaih yaac gengh nduov wuov mv muangx waac la'haaix, aqc duqv mv haih nduov wuov nor gunv weic zuqc wuov kouv. Liuz yie buatc yie yaac haiz maaih camv nyei dongh wuov heuc daaih, yiem zeix mienh muoz yaac zeiz, yiem wuov Taiv-Guoqv yaac zeiz gorngv, o, daux gaux weic ninh mbuo fu'jueiv mingh dorng jaa caux mv sienx nyei mienh ih zanc gengh kouv haic, zuqc mborqv mun haic. Liuz aeqv, mv noic duqv nzuonx. Liuz aeqv, ninh m'jangc dorn yaac mingh zoux mv benx nyei jauv, zoux bun nduov wuov ninh mbuo gengh kouv haic. Heuc daux gaux weic. Naaiv se nduov benx nyungc zeiv bun taux mbuo gorngv orqv nyei jauv aeqv, maaih camv nyei orqv nyei jauv hiaangx yiem naaic mingh aqv. Mbuo mingh mv muangx Tin-Hungh waac, mingh zorpc caux nduov wuov mv gan Tin-Hungh nyei mienh dorng jaa caux ninh mbuo daaih zoux bun mbuo zuqc kouv. Nor se tov nduov wuov bun mbuo cuotv liuz bieqc mungv, naaiv jangx fin-saeng gorngv nor, bieqc mungv mingh yiem jienv nduov wuov domh zingh nyei dorngx daaih la'kuqv Tin-Hungh, zunc jienv waaic nyei jauv mingh, zoux bun mbuo cai-doix nduov wuov mv duqv juangc jienv yiem liuz zuqc seix hnyouv nyei sic, guangc auv guangc nqox la'haaix, guangc fu'jueiv la'haaix. Naaiv se nduov cuotv liuz naaic liuz jangx taux dorng jaa nyei jauv, hnangv Ging-Sou gorngv nor. Yie aengx oix tov ndaangc nza'heix mbuo dinh hnoi maiv ziangh hoc nduov wuov da'nqaang gorngv taux fai la'kuqv fai, mbuo mangc taux wuov Tin Deic Douh 6 zaang 3 yiemc oc. 3 yiemc gorngv, Ziouv ziouc gorngv, Yie nyei Singx Lingh maiv caux baamh mienh yietc liuz yiem. Ninh mbuo benx orv sin hnangv. Yangh naaiv jiex ninh mbuo nyei hnyangx-jeiv ziangh duqv taux 120 hnyangx hnangv. Jangx mbuo duqv buatc taux gorngv nduov wuov, mbuo qaqv gauh Aa^ndam nyei se fun wuov, mbuo duqv buatc taux gorngv Aa^ndam ziangh duqv 930 hnyangx. Setc, Aa^ndam nyei dorn, ziangh duqv 912 hnyangx. Enotv ziangh duqv 905 hnyangx oc. Nqa'haav Laametv ziangh duqv 770 hnyangx. Laametv nyei dorn heuc Noyaa, dongh ih zanc gorngv gapv nzangv, Tin-Hungh heuc ninh gapv nzangv naaiv, ziangh duqv 950 hnyangx oc. Yiem nduov wuov, yiem naaic daaih oc, Tin-Hungh hopv waac gorngv nduov wuov, mbuo baamh mienh ziangh duqv 120 hnyangx, weic zuqc ninh mbuo zoux waaic sic, Tin-Hungh nyei Singx Lingh mv yiem. Mv baac nduov wuov Noyaa nyei dorn, Sem, corc ziangh duqv taux 600 hnyangx. Yiem naaic daaih mbuo baamh mienh nduov wuov hnyangx-jeiv gengh ndaauv duqv taux 100 lengh deix hnangv oc, 100 lengh, 120 hnyangx se zunv zunv se mv leih mv go mbuo naaic nyungc, se aqc duqv mv nangc maaih mienh ziangh duqv taux naaic. Mv baac se leih maiv go dongh deix dorngx oc. Naaiv se weic zuqc nduov wuov Tin-Hungh nduov wuov mv haih bun mbuo baamh mienh yiem duqv ndaauv weic zuqc orqv nyei sic camv haic oc. Gengh nduov wuov hiaangx camv haic gorngv yietc zei ziangh maengc ndaauv, yietc zei nduov wuov mbuo zoux waaic nyei jauv ndaauv camv jienv mingh, hiaangx jienv mingh nyungc. Se bun mbuo jangx dangh norm dorngx oc. Se weic haaix diuc wuov zanc yaac gorngv Setc, Aa^ndam mbuo, Setc mbuo hnyangx-jeiv taux 912. Se nduov wuov ih zanc naaiv se hnyungv mv maaih taux ndongc naaic, se ei jienv naaiv Tin Deic Douh 6 zaang 3 yiemc oc. O, laengz zingh oc, laengz zingh oc, yaac fu fin-saeng duqv aengx nzutv zunv deix, aengx orn deix fai aengx jaax deix yiem setv mueiz nyei oc. Hnangv naaiv nor, nor guv liemh fin-saeng aac, aengx maaih deix hnyungv jaax fai orn deix mienh mueiz hnyouv yiem naaiv setv mueiz oc. O, liuz nduov wuov, yie yaac fih hnangv nyei lorqc. Za'gengh hnangv mbuo mingh, mv gorngv taux auv nqox, auv nqox se za'gengh dongh wuov baeng mbuo guangc Tin-Hungh, leih Tin-Hungh go nyei jauv gengh hniev gengh camv haic nduqc weic zuqc mbuo jangx taux nduov wuov Saa^lo^morn ninh jiez gorn naaiv ninh dongh wuov guai jiex wuov dauh, yaac butv zoih jiex wuov dauh. Mv baac nqa'haav ninh laaix ninh nyei auv maiv sienx Tin-Hungh daaih aqv, longc camv dauh auv daaih aqv, auv baeng ninh leih Tin-Hungh go. Ih zanc mbuo ganh nyei m'zing, mbuo ganh nyei laangz zaangc mienh, mbuo ganh nyei jiu-baang doic buatc ziex dorng hnangv nor, gorngv yaac mv muangx, kuinx yaac mv duqv. Liuz mingh lorz maaih deix sieqv, sienx nyei sieqv mingh longc maiv sienx nyei dorn, maaih deix sienx nyei dorn mingh longc maiv sienx nyei sieqv, ndongc haaix zungv deix jauv nyauv. Longc daaih aeqv, daauh dangh aeqv, maaih deix gorngv dongh wuov za'gengh nyauv longx Tin-Hungh nor, ninh mbuo haih dorh auv daaih nitv Tin-Hungh yaac duqv nyei. Aeqv, dorh nqox daaih lorz Tin-Hungh yaac duqv nyei, mv baac gauh zoqc nor, mv baac maaih camv nyei nor, ninh mbuo zuqc auv zuqc nqox baeng jienv naaiv leih go mi'aqv. Za'naaic daux gaux yaac mv maaih qaqv mi'aqv. Ninh mbuo mingh buoqc zaangc Tin-Hungh yaac haiz mv jorm mi'aqv. Liuz za'naaic gunv zoux gunv zoux leih go mv buatc. Hnangv naaiv mbuo jangx jienv gorngv oix zuqc faix fim nyei, ninh mbuo yie ganh jangx taux se Ziouv Yesu zuqc seix, zuqc Saadaan seix nyei ziangh hoc ninh gorngv, Saadaan gorngv heuc ninh zoux njuov, longc la'bieiv zoux njuov daaih wuov, ninh gorngv, maiv zeiz kungx qiemx buonv-sin nyei nyanc hopv hnangv, mv baac zuqc qiemx jouh joux Ging-Sou nyei waac daaih yungz mbuo nyei lingh wuonh, zoux mbuo nyei qaqv. Naaiv yie ganh naaiv yie bieqc hnyouv gorngv ndongc wuov yie ganh yie sienx hnangv nor. Ging-Sou se benx yietc nyungc jauv aqv. Mbuo ndongc haaix oix zuqc maaih, hnoi-hnoi mbuo zuqc horpc zuqc mangc deix, daaih buih, daaih doqc, daaih jangx jienv tengx mbuo haih lorz duqv Tin-Hungh, haih lorz duqv maiv leih go Tin-Hungh. Naaiv se benx mbuo nyei qaqv aqv. Daux gaux yaac fih hnangv nyei. Yesu ganh daux gaux weic ninh ganh, daux gaux weic ninh sai-gorx mbuo, ninh gorngv, mbuo nyei hnyouv oix, mbuo nyei hnyouv oix zoux horpc Tin-Hungh, mv baac mbuo nyei sin mau. Liuz mbuo qiemx zuqc daux gaux weic naaiv. Hnangv nor mbuo jangx jienv deix Ziouv Yesu nyei waac. Maiv gunv Noyaa mbuo nyei lungh ndiev caux Ziouv Yesu nyei ganh norm lungh ndiev, mv baac maaih ziex nyungc jauv, waaic nyei jauv, baeng mbuo leih go nyei jauv fih hnangv nyei, daaih duqv deix seix hnyouv, daaih duqv daaih Saadaan zoux nyei gong baeng mbuo. Hnangv naaiv mbuo jangx jienv maiv dungx guangc doqc Ging-Sou, maiv dungx guangc daux gaux. Ndongc haaix yaac zuqc ndongc wuov, mv zeiz oix zuqc la'qiemx zuqc mingh buoqc zaangc Tin-Hungh, caux mbuo nyei jiu-baang doic jiu tong, caux nitv Tin-Hungh nyei mienh nitv fatv ninh mbuo zoux doic, dongh deix maaih camv nyungc nyei tengx baeng mbuo haih nitv jienv Tin-Hungh mingh, mv bungx ndortv wuov nyungc hnangv lorqc. Nduov, Noyaa ninh nduqc dauh ninh zungv mv maaih doic mangc, maaih ninh ganh nyei hmuangv doic hnangv. Mv baac ninh duqv Tin-Hungh nyei qaqv tengx jienv ninh nyei, ninh souv jiez daaih bun mbuo haih zuotc. Mv baac mbuo nyei qangx mbuo maaih camv nyei, mbuo maaih mbuo nyei jiu-baang doic, maaih mbuo nyei hmuangv doic, maaih laangz zaangc mienh, maaih ganh norm dorngx nyei Giduc mienh, mbuo ndongc haaix zungv haih lorz haih bangc laanh nyei orqc. Naaiv se gorngv mbuo naaiv oc. Laengz zingh oc, laengz zingh orqc, laengz zingh i dauh fin-saeng, yaac fu fin-saeng, gu'liemh fin-saeng dorh jienv mbuo ih muonz duqv juangc jienv buangh doic yiem naaiv Mienh dienx taaih orqc, mbuo duqv juangc jienv mangc naaiv norm hoc-dauh mienh maanh jiez gorn hiaangx yaac zoux waac nyei jauv orqc. Hnangv naaiv nor mienh muoz, laengz zingh mbuo yietc zungv orqc, yiem gorn taux orqc ih muonz oc, setv mueiz dongh mbuo duqv juangc jienv buangh doic yiem naaiv maaih ziex dauh nyei aengx duqv bieqc saeng nyei bieqc daaih orqc, mouc maaih natv yaac duqv bieqc naaiv daaih, Sa'lapong oc, yaac duqv bieqc naaiv daaih aengx caux jienv ziex dauh siang nyei muangx setv deix orqc, yaac duqv bieqc naaiv daaih caux jienv buangh doic yiem naaiv. Nor laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz gorx-youz dorh muoz liuz aqv, dangh setv mueiz yiem naaiv norm ziangh hoc yie oix daux gaux weic deix mbuo mienh muoz oc. Yiem naaiv maaih i ziex dauh mienh muoz dongh ninh mbuo duqv gorngv daaih orqc, dongh da'yietv dauh oc, meih zoux dorc orqc, yiem wuov Hueix Yienx dongh zaux mun jaaiv mun orqc, hnangv naaiv nor daux gaux weic dorc meih zoux oc. Caux jienv Jong Lakv orqc, Jong Lakv nongc yiem Namh Baan Nangx, Namh Baan jiu-baang dongh ninh ndorpc wuov zuqc zaux liuz aeqv, zaux menc wuov uiv daaih liuz huv, liuz ninh zuqc ndie-sai biauv mingh paaix bueix duqv camv muonz aqv orqc. Liuz se mv gaengh longx duqv yangh mv duqv yietc deix jauv nor orqc. Bueix ndie-sai biauv yaac zuqc hnoi-hnoi nzaaux jienv hnangv nor nor, yiem ndie-sai biauv yaac maaih janx butv mungh ngae baengc camv nor, yiem maiv doic yiem ndie-sai biauv aengx zuqc jiex mingh jiex daaih nyei nor, daux gaux weic orqc. Jong Lakv caux jienv Saeng-Gueix oc, Saeng-Gueix yiem wuov Janx-Zei Guoqv gorngv ga'sie mun orqc, ga'sie mun yiem ndie-sai biauv, Muic Seng oc, ndorpc cie liuz buoz nauv lauh aqv, mv baac maiv haih longx nor, hnangv nor nor, dangh yie longc norm ziangh hoc daux gaux weic mienh muoz oc. Yaac fih hnangv nyei daux gaux weic mbuo mienh muoz orqc, yietc zungv dongh mbuo oix zuqc souv wuonv yiem Tin-Hungh nyei waac orqc, Ging-Sou nyei waac njaaux mbuo wuov. Mv gunv mbuo mingh yiem mungv, yiem haaix ndau, yiem laangz fai orqc, mienh camv nyei dorngx, mienh zoux waac nyei jauv, Mv baac mbuo mv dungx caux ninh mbuo zoux waaic, mbuo zuqc souv wuonv orqc. Hnangv Noyaa nor orqc, yiem ih muonz mbuo juangc jienv buatc taux naaiv ih muonz nyei Ging-Sou nyei waac orqc. Hnangv nor mbuo gapv hnyouv daux gaux oc. Laaix za'gengh oc, laaix ndau wuov maaih dauh yiem naaiv ndau wuov, Meix heuc Meix Wuov Yienc fai Meix Yienc fai, laaix meih buatc nyei fai? Ninh gorngv tov daux gaux weic yie nyei siepv fai, sieqv fai laaix butv baeqc, sieqv fai, laaix buatc, laaix meih ganh daux gaux weic ninh maah. Butv nyutc zeiv baengc fai, hnangv jangx gorngv njiec, butv bienx nyutc zeiv baengc daaih zorc maiv duqv longx orqc. Hnangv naaiv nor, naaiv fiev nzaangc daaih doqc maiv nangc cuotv oc. Hnangv naaiv nor daux gaux weic meih nyei sieqv oc. Hnangv naaiv nor, oc, hnangv naaiv nor mbuo gapv hnyouv daux gaux orqc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo ceng taaih yie mbuo nyei maanc hungh nyei Hungh, maanc Ziouv nyei Ziouv. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh duqv dorh jienv yie mbuo buangh doic yiem naaiv dienx taaih duqv juangc jienv mangc taux Ging-Sou nyei waac, buatc taux Ziouv Tin-Hungh aac, Tin-Hungh zeix yie mbuo baamh mienh daaih jiez gorn longx nyei, maiv maaih zuiz hoic, mv baac yie mbuo baamh mienh maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, ndortv njiec zuiz, zoux bun yie mbuo gunv zoux waaic hnamv waaic nyei jauv zoux zuiz. Buatc taux yiem naaiv mienh maanh duqv hiaangx jangv jienv mingh, ninh mbuo gengh zoux waaic, leih go Ziouv Tin-Hungh, maiv buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh, guangc Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaiv nor Ziouv aac, Ziouv tov maiv gaengh tengx yie mbuo, bun yie mbuo oix zuqc zuotc hnangv Noyaa nyei nyungc zeiv, Noyaa nyei hmuangv doic nyei nyungc zeiv, souv wuonv ganh longx Ziouv Tin-Hungh. Mv gunv baamh gen nyei jauv yiem ga'hlen nyei mienh ninh mbuo hnangv haaix nor zoux waaic, mv baac bun yie mbuo zoux seix souv wuonv yiem Tin-Hungh oc. Ziouv aac, Ziouv, yie mbuo laengz jeiv nyei ih muonz jangx taux yiem naaiv mienh muoz camv dauh nyei, dongh ninh mbuo qiemx zuqc daux gaux weic nyei jauv, jangx taux naaiv dauh meih zoux dorc oc, yiem Huic Yienh wuov ninh nyei jaaiv mun, ninh nyei zaux mun. Ziouv aac, Ziouv, yie mbuo nyei sin zaangc gox jienv mingh, hei jienv mingh, ziex nyungc nyei baengc hoic jienv yie mbuo. Mv baac yie mbuo bangc Ziouv Tin-Hungh, tov meih ganh ceix yie mbuo, mv gunv yie mbuo nyei sin zaangc hei jienv njiec, mv baac bun yie mbuo nyei sienx fim henv jienv faaux, ganh longx Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh naaiv dorc meih zoux mbuo, mv gunv ninh mbuo yiem naaiv norm laangz maaih mienh sienx zoqc nyei, mv baac ninh mbuo zoux seix nanv wuonv sienx fim. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh tengx jienv goux beu dorh jienv ninh mbuo nyei sienx fim yiem naaiv laangz. Jangx taux naaiv dauh Jong Lakv dongh ninh yiem Namh Baan jiu-baang ninh ndorpc qiex liuz, wuov zuqc zaux bouc wuiv mingh, ndie-sai yaac maiv tengx za'gengh jiez gorn zorc liuz, zoux lauh mingh, ninh nyei sin, ninh nyei zaux menc wuov zungv wuiv daaih zungv huv, zungv oix zuqc njiec mingh aengx paaix, aengx zorqv naaiv deix orv gueix cuotv nzengc ninh gipc mun haic. Ziouv aac, zanc zungv yangh mv duqv jauv. Ziouv aac, Ziouv, tov meih ganh sung meih buoz maaih qaqv maaih hanc maaih buoz maanc yaac zorc bun ninh nyei orv aengx haih nzuonx daaih ziangh cuotv daaih dongh mbungv fai jaan fai buoz wuiv fai zorc guaax wuov aengx haih longx jienv faaux oc. Tov Tin-Hungh ganh tengx bun ninh haih longx jienv faaux, longx jienv faaux, ninh gengh haih nzauh haiz mun yaac aengx lengc jeiv nyei maaih zuqc jiex mingh jiex daaih weic nzaaux, plaix nzaaux zaux nyei jauv, weic zuqc hnoi-hnoi zuqc mingh buangh ndie-sai. Tov Tin-Hungh ganh tengx goux beu dorh jienv, jiex mingh jiex daaih yaac maiv mbienc, yiem ndie-sai biauv yaac maaih mienh maaih janx maaih mienh butv mungh ngae baengc camv yaac maiv doic bueix naaic. Tov meih ganh tengx dorh jienv. O Ziouv aac, Ziouv, jangx taux naaiv dauh saeng-kueix, ninh ga'sie mun yiem ndie-sai biauv yaac fih hnangv nyei. Tov meih sung meih buoz maanz zorc ninh, tengx ninh, korv-lienh ninh, muic sengx ninh ndorpc cie, buoz nauv lauh aqv, mv baac zoux seix maiv haih longx, buoz wuiv fai janx-morc ninh zorc maiv horpc dorngx fai, tov meih ganh sung meih buoz maanz zorc ninh, bun ninh nyei mbungv aengx haih daux mbungv. Janx-morc ninh mbuo haih paaix, ninh mbuo haih lunh, mv baac orv, ziangh orv, mbungv daux mbungv, naaic se Ziouv Tin-Hungh ganh bun ninh haih ziangh. Tov Tin-Hungh ganh jengx jangx taux naaiv dauh muoc, ninh gorngv taux ninh nyei sieqv, ninh nyei sieqv butv nyutc zeiv baengc fai, fai butv haaix nyungc baengc fai yiem naaiv dongh ninh fiev daaih, yie mbuo tov zorqv naaiv dauh gu'nguaaz sieqv fungx yiem Tin-Hungh zaangc orv. Ziouv aac, Ziouv, tov meih ganh zorc ninh. Ziouv aac, ndie-sai da'yietv bun meih bun ndie-sai maaih cong-mengh yiem naaiv baamh gen, bun ndie-sai longc hnyouv lorz zaah, lorz taux buatc naaiv norm gorn-baengx, baengc nyei gorn-baengx daaih liuz bun ndie, bun janx-morc ndie-sai haih longc hnyouv nyei zorc liuz dongh ndie-sai nyei za'eix jomc ndie zorc mv taux nyei, yie mbuo bangc yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh benx ndie-sai nyei wuov dauh Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo bangc meih, jouh meih, kaux meih, Tov meih ganh dorh jienv yie mbuo, yie aengx daux gaux longc jienv jiex Ziouv aac, mv zeiz yie mbuo nyei sin zaangc nyei baengc, mv baac yie mbuo nyei lingh wuonh nyei baengc, zuiz nyei baengc. Tov meih ganh tengx jienv yie mbuo, tengx yie mbuo zorc yie mbuo nyei zuiz nyei baengc, bun yie mbuo haih leih go zuiz liuz yie mbuo nitv fatv Ziouv Tin-Hungh. Tov meih ganh tengx dorh jienv ceix en ceix fuqv bun mienh muoz gorx-youz dorh muoz, dongh ninh mbuo yiem jiu-baang fai yiem ndiev mungv zoux gong fai yiem jiex laangz fai yiem haaix yiem baac, meih caux ninh mbuo dongh yiem, goux beu dorh jienv ninh mbuo, bun ninh mbuo hiuv gorngv Tin-Hungh caux ninh mbuo dongh yiem. Tin-Hungh oix goux beu dorh jienv ninh mbuo, bun ninh mbuo simv nqoi hiuang orqv nyei jauv, bun ninh mbuo souv wuonv yiem Ziouv Tin-Hungh. Tov meih ganh ceix en ceix fuqv bun oc, bun fin-saeng mbuo dauh dauh dongh duqv zipv en duqv zipv fuqv yiem Ziouv Tin-Hungh daaih weic ninh mbuo longc hnyouv njiec qaqv njiec ziangh hoc njaaux Ging-Sou bun taux yie mbuo yietc zungv nyei naaiv dienx taaih. Laengz zingh naaiv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Laaix nor laengz zingh oc, laengz zingh, laengz zingh fuqv fin-saeng duqv mbenc Ging-Sou ih muonz. Laengz zingh gu'liemh fin-saeng duqv tipv deix dengv deix ziex joux ziex norm dorngx haih longc hnyouv aqv. Laengz zingh oc, laaix tov Tin-Hungh ceix fuqv meih, yaac Tin-Hungh ceix fuqv fin-saeng mbuo i dauh oc, baengh orn nyei. Ih muonz se mbuo nziex nzengc mbuo naaiv. Liuz nor diex norm leiz-baaix, diex norm leiz-baaix hmz mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic nyei orqc. Zeiz nyei oc, diex norm leiz-baaix hmz mbuo aengx duqv nzuonx buangh doic. Hnangv nor se mienh muoz, tov jaax waac dingh fai? Oc, duqv nyei oc, fin-saeng. Oix orn mbuo nyei hnyouv haic lorqc liuz, yie hiuv duqv gorngv dauh dauh naaic ih zanc naaiv se mv maaih mbu'ziex dauh mv maaih naaiv มือถือ fai phone fai điện thoại nor orqc liuz, cuotv liuz dongh gox deix wuov deix hnangv liuz nor, yie haiz orn mbuo dauh dauh hnyouv zorqv mbuo nyei mienh Ging-Sou wuov zorqv daaih download dapv jienv. Maiv gunv mbuo yiem mungv fai mbuo yiem wuov jiex lomc fai dongh mbuo buix mbuo nyei Ging-Sou mv duqv, mbuo dorh mingh mv taux nyei dorngx naaic, da'faanh mbuo qangx duqv qangx mbuo nqongh koi yangh naaic mingh doqc mbuo nyei Ging-Sou aqv. Mv zeiz, naaiv se mbuo nyei phone naaic mv zeiz kungx longc daaih mangc dongh wuov mv benx nyei jauv hnangv. Mv zeiz kungx mangc nziaauc njien-youh nyei jauv hnangv YouTube fai mangc movie ih naaic fai mangc ganh nyungc fai mangc haaix zanc yietc pan Facebook fai, mv baac mbuo maaih deix ziangh hoc mangc duqv nyei lorqc, mv baac mbuo za'gengh horpc zuqc bangc naaiv dongh naaiv longx nyei, mbuo longc naaiv doqc deix mbuo nyei Ging-Sou longx haic. Weic zuqc nduov wuov, mbuo nyei Ging-Sou naaic mv zeiz norm-norm dorngx mbuo mingh duqv mbuo haih dorh duqv, mv baac mbuo nyei phone naaic mbuo haih mingh haaix ndau mbuo zungv oix dorh jienv mingh, weic zuqc mbuo haih duqv jiu tong. Liuz aeqv, mbuo mingh taux haaix, mbuo nyei Ging-Sou zungv caux mbuo yiem jienv nyei orqc. Naaiv laengz zingh oc. Tov jaa norm dorngx, tov mienh muoz-doic longc hnyouv nyei tengx mbuo ganh, tengx mbuo yietc zungv, yaac tengx meih ganh, yaac tengx yie ganh orqc. Laengz zingh aqv. Koi muangx yaac duqv orqc, saeng orqc, koi muangx waac. Koi muangx yaac duqv aqv. Ging-Sou mingh. Nor se laengz zingh fin-saeng tipv oc, laengz zingh fin-saeng tipv. Laaih naaiv maaih i buo dauh gorngv ninh mbuo hnangv daaih tov mbuo daux gaux naaic, dangh mbuo nqa'haav mbuo cuotv mingh mv baac mbuo manc daux gaux weic ninh mbuo. Maaih dauh ninh mbuo 10 nyaanh oc, dangc 10 nyaanh. Ninh fiev daaih ninh gorngv heuc mbuo tov daux gaux weic ninh, aengx caux dauh nor waac, se buatc haaix dauh nor waac, dauh nziou doix dauh gox, Janx Zei mienh muoz ninh gorngv tov daux gaux weic deix m'nqorngv mun. Ninh gengh deix m'nqorngv mun haic, ninh m'nqorngv mun hnamv daaih benx, nor waac heuc mbuo heuc nor waac, m'nqorngv mun nduqc maengx fai nyungc gengh mun daaih kouv nyei. Hnangv nor se maaih dauh fin-saeng, kaeqv fin-saeng aac, nduov maaih dauh muic sieqv, muic sieqv ninh gorngv, fin-saeng aac, tov naaic gaax mienh radio maiv longc aqv fai bungx maiv haiz maaih waac mi'aqv. Kaeqv fin-saeng haih tengx dau nyei fai? Ninh mbuo naaic daaih yiem naaiv zanc. Mienh radio maiv longc aqv fai ih zanc muangx maiv haiz mi'aqv. Gorngv taux mienh radio nor, gorngv taux yiem haaix dienx taaih wuov fai, fai yiem naaiv Facebook fai yiem naaiv YouTube fai nor, gorngv gunv binc caux yie jiu tong oc, caux yie jiu tong nyei, waac se gorngv caux yie jiu tong yiem naaiv Facebook yaac duqv nyei, maaih nyei Facebook yiem naaiv nor. Se gorngv fai bieqc naaiv yie mienh dienx taaih naaiv yaac hietv jienv waac naaiv yie buatc nyei oc. Nor oix zuqc mengh baeqc gorngv weic zuqc yie mbuo cuotv caux norm dorngx haic fin-saeng, yie mbuo cuotv yiem wuov YouTube yaac maaih, aengx yiem wuov Facebook yaac maaih, aengx maaih huaav dienx taaih yiem wuov yaac maaih. Ninh nor gorngv zuqc haaix bung ndau haaix norm dorngx fai orqc, nor gorngv mbuo oc, laengz mbuox dien. Se gorngv yiem wuov Facebook, YouTube nor maaih nyei oc, maaih nyei. Yie mbuo hnoi-hnoi daaih dapv bieqc wuov nyei orqc. Gorngv hungh hec duqv muangx laaix. Laengz zingh dongh naaic taux oc, laengz zingh naaic taux. Heuc Messenger mingh orqc. Messenger heuc daaih caux kaeqv fin-saeng gorngv waac naaic gauh muonc deix. Duqv nyei oc, duqv nyei, duqv binc caux yie jiu tong. Laengz zingh lorqc. Se gorngv haiz waac fai nor mbuox gorngv, yie mbuo hiuv duqv gorngv dongh haaix norm dorngx zoux mv nangc horpc fai nor oc nor, mbuo haih tengx jienv zorc. Laengz zingh camv oc, laengz zingh camv. Hnangv nor, hnangv nor mbuo nzengc mbuo naaiv fin-saeng aac, hnangv nor tov Tin-Hungh ceix fuqv mienh muoz oc. Hnangv nor laaix mbuo bye bye mienh muoz. Oc, bye bye oc, baengh orn nyei oc. Nqa'haav laai muangx Tin-Hungh oc. Tin-Hungh fungx ninh nyei Dorn heuc Yesu daaih weic zorc longx hnamv yaac guangc zuiz. Ninh ziangh yaac daaih weic maaih yie nyei maengc mbuoqc norm zoux fungx bun cing yie nyei Njoux Ziouv ziangh jienv. Weic Ziouv ziangh jienv, yie maiv zuqc zoux njang hnoi. Weic Ziouv ziangh jienv, maiv zuqc gamh nziex. Weic yie dingc hnyouv Ziouv gunv jienv njang hnoi, aengx caux maengc maaih jaax-zinh camv maaih weic Ziouv ziangh jienv. Hnyouv orn-lorqc haic, duqv hlopv siang-gu'nguaaz, hnamv haic ninh bun nyei zien njien-youh. Mv baac gauh longx se yie duqv hiuv dingc naaiv dauh gu'nguaaz haih buangh njang hnoi weic Ziouv ziangh jienv. Weic Ziouv ziangh jienv, yie maiv zuqc zoux njang hnoi. Weic Ziouv ziangh jienv, maiv zuqc gamh nziex. Weic yie dingc hnyouv Ziouv gunv jienv njang hnoi, aengx caux maengc maaih jaax-zinh camv haic weic Ziouv ziangh jienv. Liuz maaih hnoi yie jiex wuov ngaanc ziqc ndoh, zengx muoz yie gorngv, hingh mun nyei qangx, dangh jiex mbuo zanc, yie ziouc duqv hingh jiex. Yie buoqc Ziouv nyei njang-laangc yaac hiuv duqv ninh zoux hungh. Weic Ziouv ziangh jienv, yie maiv zuqc nzauh njang hnoi. Weic Ziouv ziangh jienv, maiv zuqc gamh nziex. Weic yie dingc hnyouv Ziouv gunv jienv njang hnoi, aengx caux maengc maaih jaax-zinh camv haic weic Ziouv ziangh jienv. Weic Ziouv ziangh jienv, yie maiv zuqc nzauh njang hnoi. Weic Ziouv ziangh jienv, maiv zuqc gamh nziex. Weic yie dingc hnyouv Ziouv gunv jienv njang hnoi, aengx caux maengc maaih jaax-zinh camv haic weic Ziouv ziangh jienv. Aengx caux maengc maaih jaax-zinh camv haic weic Ziouv ziangh jienv.